Rungokno ya. Jadi problem utama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika memaklumatkan diri jadi nabi niku piyambake niku wong Arab. Arab niku tiyang Mekah. Wong Mekah niku terkenal ummiyah. Ummiyah niku goblok-goblok, tidak terpelajar. Sehingga itu menjadi masalah besar bagaimana mungkin seorang nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin kemudian dari daerah yang sangat minus pendidikan apa? Minus pendidikan. Sehingga ketika Nabi memaklumatkan jadi Nabi itu orang pertama protes itu orang Yahudi. Makanya masyhur, andai kan Muhammad itu Nabi dan ada Nabi akhir zaman, pastilah kita. Cara pikiran Yahudi pastilah kita. Karena orang Yahudi kita tahu Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Meleng-eleng ya apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nah Yahuda ini dulur barpe Nabi Yusuf. Dulur barpe Nabi Yusuf. Sehingga secara nasab itu terus dimasalahkan Nabi. Nah karena Nabi itu dimasalahkan, delalah kersane pangeran, mbah-mbah Nabi itu punya tradisi yang menunjukkan bahwa beliau itu tidak pernah bohong. Misalnya yang paling dekat kita tahu adalah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ini orang yang suka tawaf ning Ka'bah. Suka tawaf di Ka'bah, kemudian ada pintu di Mekah namanya Babu Syaibah, apa? Babu Syaibah atau Babu Bani Syaibah. Terus sampai tok wau Ilyas. Ilyas itu wahwa awaluman ahdal budna ilar rihabil haramiyah. Ada tradisi memberi hadiah ke Ka'bah. Singkat cerita, Imam Barjanji ini termasuk Sayyid Al-Husaini. Imam Barjanji itu namanya Ja'far bin Hasan Al-Barjanji ini. Beliau berpendapat atau memaklumatkan ulang bahwa Muhammad jadi nabi ku wajar. Mergo hakikate Muhammad adalah turunan Nabi Ibrahim alaihissalam. Berarti sama dengan klaim mereka kalau mereka mintoriki Ishak, ya nabi-nabi kayak Nabi Yusuf kan mintoriki Ishak. Berarti kan Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dan kita tahu secara mujma' alaih Ishak ini punya saudara lebih tua namanya siapa? Ismail. Nah Kanjeng Nabi ini zuriyahnya sinten? Ismail. Lalu itu butuh data empirik, data bahwa Ibrahim itu pernah di Mekah. Kalau betul orang Mekah itu turunan sinten? Ibrahim, maka butuh bukti empirik. Bicara saniki artefak nopo-nopo bukti-bukti yang pernah menunjukkan Ibrahim di Mekah. Ini terus dijabek pangeran ketika orang Yahudi meragukan status nasabnya sinten? Nabi Muhammad, terus pangeran rangno fihi ayatum bayinatum maqamu Ibrahim, bahwa Ibrahim benar-benar pernah di Mekah. Di situ ada batu yang pernah diinjak Nabi Ibrahim. Jadi makom itu bukan kuburan tapi apa? Sesuatu yang pernah didomisali, ya, atau pernah diinjak. Jadi malah mereka darani makom Ibrahim niku batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun apa? Ka'bah. Ya karena mukjizat terus bekas. Dan bekas itu mulai dulu orang yakin dan pasti itu sisa atau bekas kakinya Nabi Ibrahim. Lana Ibrahim nate urip teng Mekah karena sampai bangun Ka'bah. Apalagi dulu bangunnya pasti lama. Berarti mungkin sekali Ibrahim meninggalkan zuriyahnya di Mekah. Makanya Quran terus cerita bahwa Ibrahim niku ngendikan ketika mau meninggalkan Mekah, ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Terus ada kepastian, makanya Quran ayat-ayat itu masih menjawab keraguan orang Yahudi bahwa Muhammad kenapa jadi nabi, dia itu anaknya siapa, turunannya siapa. Padahal di Taurat dan Injil jelas aturan nabi itu zurriyatam ba'duha min ba'd. Enggak boleh nabi turunannya Parlan itu tidak boleh, turunannya Karmen itu tidak boleh, ribet. Apa? Ribet. Nabi itu harus turunan Nabi. Bukan karena Allah itu asobian, enggak. Masyarakat itu lebih ikhlas. Misalnya Nabi, turunannya Nabi, bayi Nabi hormat kan enak. Bapak wis soleh, bayi soleh, buyute soleh. Misalnya Nabi sebagai Karmen katokan cekak kan yo bingung. Ora dihormati bapaknya Nabi, dihormati katokan cekak main gaple. Kan yo bingung. Jadi aturannya harus itu. Loh nak kiai oleh kiai kan tidak maksum, derajatnya kan di bawah. Pemenang kiai maklar lah oleh soalnya oleh. Ini masalah Nabi apa? Orang yang spesial itu harus bapaknya spesial, mbahnya spesial, buyutnya spesial. Nah.
Sehingga aturan jadi nabi itu memang harus dzurriyatam ba'duhan. Kalau kiai boleh, kalau mana maklar tambah boleh, tapi kalau nabi tidak boleh. Nah, aturan-aturan itu ada di Taurat dan Injil. Makanya yang pertama disoal orang Yahudi, kalau Muhammad nabi itu bapaknya siapa, mbahnya siapa. Dan Sayyid Barjanji ini yang ngarang Barjanji itu kitab yang sangat ilmiah. Makanya kata Mbah Mun, meskipun ada simtuduror, orang itu nggak boleh meninggalkan Barjanji karena kitab madaih yang mamlu'ah bil ilmi itu Barjanji. Tapi yang isek itu simtuduror, ya. Tapi yang tua itu Barjanji. Makanya alhamdulillah kita mbuh piro kadar itu dibaca semua. Meskipun nggak paham semua, soalnya diwaca kabeh. Karena kita yang bisa menjawab tuduhan orang Yahudi Nabi anak Esopo itu kita Barjanji. Barjanji tahu betul kalau masalah utama Nabi adalah anaknya siapa, mbahnya siapa. Makanya beliau ngendikan wa ba'du fa'aqulu wa Muhammad bin Abdillah. Logikanya gampang. Kalau orang modern saja tahu bapaknya siapa, mbahnya siapa, buyutnya siapa, itu artinya nggak ada yang fiktif. Ukuran sejarah fiktif ndak itu ditandai dengan satu kuburan, dua artefak. Itu nggak mungkin nama-nama itu fiktif. Buktinya apa? Di Ka'bah mulai dulu zaman Quraisy ada Babu Bani Saibah, Babu Bani, dan Abdul Muthalib namanya itu Saibah karena mulai kecil beruban. Jadi kata Saibah itu mulai kecil apa? Beruban. Karena perilakunya terpuji, terus orang Mekah darah ini Saibatul Hamdi, apa? Saibatul Hamdi. Nah, karena dia pernah melayani saudaranya Hashim namanya Muthalib. Ya kita tahu Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Nah, Hashim ini punya saudara namanya Muthalib, nama? Nah, Abdul Muthalib kecil itu pernah derek Muthalib pamannya, ya. Abdul Muthalib kecil, berarti Saibah ini apa? Pernah derek pamane sing bernama Muthalib. Ya, Muthalib wonge gaya, pasti takoki wong, "Iwa pam budakku." Nah, sehingga Saibah itu terus diceluk Abdul Muthalib. Ya rodok sial lah sini. Jadi pamannya itu gaya, kan ganteng. Saibah ini ganteng. Kalau jalan-jalan sama pamannya, jenenge sinten? Muthalib. Niku diaku budake. Iki sapa? Abdi budakku. Terus akhirnya jenenge Abdul Muthalib. Dadi wong Arab paham ya? Tapi namanya Syaibah, nama Syaibat, makanya wasmuhu Syaibatul Hamd. Mane karo asa iskal, mbaya Nabi ono jenenge kilap. Kilap maknane asura ngono lek mikir jenenge iku hakim. Ya namanya hakim. Nah, dulu kalau orang berburu itu melibatkan anjing. Karena sering berburu melibatkan anjing disebut kilap. Jadi maknane kilap ya orang yang berburu dengan anjing. Ojo kok langsung mbok mane kilap, asu. Oh, kasus ya. Kasus. Makanya itu hebatnya Imam Barjanji. Beliau darani wasmuhu Hakim bin Murrah. Jenenge kilap iku Hakim. Ya paham napa? Jenenge kilap niku Hakim. Sebagian ulama darani kilap itu isim sifat. Napa? Jadi kalabayak libu kalban itu anjing sendiri dinamai kalbun itu sebenarnya sudah isim sifat. Bukan alam murtajal ya, tapi alam mangkul ya. Alam apa mangkul? Kalau dalam ilmu nahwu itu alam mangkul. Jadi begini ya, tak terang nahwu ya. Alam itu ada dua, ada alam mangkul, ada alam murtajal. Tapi hampir semua alam itu mangkul sebetulnya. Ya, semua alam itu hampir semuanya itu mangkul. Mangkul itu satu nama yang diambil dari satu makna dalam kosakata, napa? Dalam kosakata. Misalnya Hamida Yahmadu Hamdan, apa? Hamida Yahmidu Hamdan atau Yahmadu Hamdan. Hamdan maknanya pujian, apa? Kemudian Nabi karena orangnya sifatnya terpuji disebut Muhammad, orang yang dipuji. Sehingga nama ini potensi rubah-rubah. Di Taurat itu Nabi gak disebut Muhammad, disebut Ahmad. Di Injil juga disebut Ahmad. Itu tidak masalah karena Hamida Yahmadu ya. Saya ulang lagi, Hamida Yahmadu. Berarti kalau ingsun Ahmadu, saya muji. Karena Nabi itu orang yang sering muji Allah, menamakan dirinya Ana Ahmadu. Saya ini pemuja Allah. Berarti ana uta ingsun niku Ahmadu muji sapa ingsun Allah ing Allah. Sehingga ketika Nabi misalnya di Injil disebut Farqolit, Munahama, enggak masalah. Selama ini klaimnya orang Yahudi dan Taurat, di Injil Taurat itu nggak ada kata Muhammad, ya tentu nggak ada karena Injil Taurat itu bahasa Ibrani, no? Di situ disebut Munahama, kadang disebut Farqolit, tapi maknanya Mahmud atau Muhammad, orang yang dipuji. Paham ya? Makanya
hampir semua alam itu mangkul, apa? Mangkul. Nah, pentingnya mangkul itu apa? Kalau suatu saat sejarah itu tidak sama, itu enggak masalah. Karena hakikatnya alam itu rata-rata mangkul. Saya beri sekian contoh ya, semuanya. Misalnya dulu Madinah itu Yasrib, kenapa? Yasrib. Karena ketika orang Ansor merelakan semua hartanya untuk Nabi, saya berkali-kali cerita, Kanjeng Nabi niku datang ke Yasrib, niku migrasinya angkatannya hampir 500 sahabat beserta keluarga. Terus Nabi itu kesulitan karena sahabat si A memberi si B, pokoknya kesulitan ngelola. Karena kesulitan ngelola, terus orang-orang Yasrib bilang, ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa. Sudah engkau tidak perlu pamit per personal. Misalnya Nabi mau titip Abdurrahman bin Auf dititip no si A, yang Abu Bakar dititipkan si B, yang Umar dititipkan si C. Kan kesulitan Nabi. Karena Nabi harus mikir yang punya tanah siapa, harus pamit kepada siapa, karena semuanya pendatang. Karena Nabi kesulitan itu, terus orang-orang Yasrib bilang, ya Rasulullah, hadhihi madinatuka taf'alu fiha ma tasa. Sudah ya Rasulullah, ini kotamu, kita semua ada ikut punya Yasrib, semua ini milikmu, maka terserah engkau. Semenjak itu Nabi terus longgar karena diekrorkan miliknya. Semenjak itu terus Nabi memaklumatkan secara umum siapa saja boleh menempati di Madinah sesuai kadar hajat masing. Nah, semenjak itu diarani Madinatu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi hampir semua kota itu pasti mangkul. Sehingga ketika kitab Taurat, Injil menamakan itu enggak persis, itu enggak masalah. Misalnya Quran yang paling masyhur, sumya bil Quran ya li annahu makru, karena dibaca, maka sumya Quranan, qara'a yaqra'u Quranan. Tapi Quran juga dikatakan kitab, wal kitabil mubin, karena bentuknya mushaf itu maktub, ada yang ditulis, artinya melibatkan kitabah, tulisan, maka sumya kitaban. Sebagian disebut lagi Quran itu namanya apa? Mushaf, apa? Karena mushaf itu dari kata sokhifah, ada lampiran, melibatkan kertas, maka disebut yatslu suhufam mutahhar. Paham ya? Makanya suhufi Ibrahim wa Musa. Jadi melihat itu melibatkan lampiran, sokhifah disebut mushaf. Melihat itu dibaca disebut Quran. Melihat itu melibatkan tulisan disebut kitab. Melihat konsepnya adalah al-fariq bainal haqqi wa bainal batil disebut furqan, pemisah. Melihat fungsinya cahaya disebut nur. Melihat fungsinya Quran menghidupkan jiwa-jiwa yang mati disebut ruh. Wa kadzalika auhayna ilaika ruham min amrina. Sehingga berdipastikan sebenarnya semua nama itu rata-rata itu mangkul, apa? Mangkul. Makanya Nabi sering ngendikan, saya ini punya sekian nama. Beliau menyebut ana Muhammad wa ana Ahmad. Termasuk beliau menyebut wa anal mahi. Saya ini pelebur, penghilang. Yamhu bi al-kufra, dengan saya kekafiran menjadi hilang. Wa anal aqib, saya ini penutup, karena saya adalah penutup para nabi. Wa anal hasyir, saya ini hasyir, penggiring, karena nanti semua para nabi digiring di bawah benderaku. Jadi nabi juga punya sekian nama, dan semua itu menunjukkan alam apa? Mangkul. Ya, alam apa? Mangkul. Nah sekarang asmani babai Nabi itu jelas gak fiktif, karena tadi orang Arab tahu semua orang kafir pun tahu. Kalau di Mekah ada Babu Bani Syaibah, pasti ada orang bernama Syaibah, karena ada Bani Syaibah, turunannya Syaibah. Dan itu siapa? Abdul Muttalib. Dan itu siapa? Abdullah. Itu siapa? Muhammad. Dan itu butuh bukti artefak. Makanya terus Allah menjawab fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Nah, bukti setelah Ibrahim, kan Ibrahim akhirnya kembali ke Palestina atau ke Syam. Lalu buktinya apa? Kalau duriannya Ibrahim itu ada di Mekah, terus Nabi Ibrahim dimaklumatkan oleh Quran bahwa beliau sempat ngendikan ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzar in inda baitikal muharram. Ya Allah, sebagian anak turunku tak letakkan di Mekah. Itu kalimat min dzurriyyati itu kalimat yang paling objektif. Ada kata min, sebagian. Karena kalau Ibrahim bilang dzurriyyati maka bohong, karena ada Ishak yang di Palestina. Paham ya? Makanya disebut min, bahwa sebagian anakku tak letakkan di sini. Karena sebagian yang lain di Palestina.
Maka kata min dzurriyyati ini bukti bahwa Quran itu mukjizat betul, yaitu memang faktanya Ibrahim itu ada yang di Palestina, yaitu Ishak, Ishak yang di Mekah Ismail. Nah disebut min dzurriyyati, apa? Min dzurriyyati. Terus Ibrahim ngendikan biwadin, di lembah. Sebab itu Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Bukti sejarah juga membuktikan seperti itu. Mulane kula seneng Ka'bah kena banjir bolak-balik rubuh niku kula seneng. Karena mboten seneng dari segi cemoan mboten, itu bukti empirik. Iku hikmahnya kena apa Ka'bah rubuh bolak-balik. Andai kan enggak rubuh bolak-balik karena banjir, orang susah nyari sejarah. Ketika Nabi umur 35 Ka'bah rubuh mergo banjir, zaman Umar ya rubuh. Karena tadi Ka'bah itu di cekungan paling bawah. Quran memaklumatkan bahwa Ka'bah itu biwadin, di cekungan paling bawah. Yaitu ada Jabal Abi Qubais di cekung gunung, Ka'bah paling bawah. Nah karena Ka'bah ini zaman Nabi Adam itu rob wa tumain. Jadi ketika Adam mau haji, tanya sama ya Allah saya harus kemana? Ya sudah ke Ka'bah. Titenani sebuti Gusti, ada rob wa tumain, ada roh wa tumain, ada cekungan dalam tempatnya air. Itu jenis Ka'bah. Zaman itu belum ada bangunannya, yaitu sudah namanya Ka'bah. Terus Ibrahim sesuai panduan itu bikin bangunan di situ. Bisa kamu bayangkan kan bangunan di cekungan paling bawah di sekelilingi gunung. Kan mesti kegerojok ke air. Makanya setiap banjir itu Ka'bah rubuh. Apalagi ya nggak ada semen, nggak ada terus dilapisi baja, nggak ada dulu. Pasti rubuh. Justru itu bagus. Bagus dari segi bahwa shadaqallahul adzim ketika mengistilahkan Ka'bah itu biwadin. Paham ya? Biwadin. Sehingga sekarang alhamdulillah pemerintahan Wahabi meskipun gitu sampai sekarang Ka'bah itu dari Masjid Haram tetap ke bawah. Ya udah ya mesti apa? Ke bawah, tetap di cekungan. Sampai sekarang desainnya Ka'bah tetap ya kita di Masjid Haram masuk itu nanti kalau mau ke Ka'bah mesti turun ke bawah sampai sekarang. Wiling-wilingan statusnya Ka'bah itu biwadin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Lah ini penting. Sehingga orang-orang yang mengingkari nubuah pun percaya kalau Muhammad turunan Ibrahim karena semua data mengarah itu. Jadi Ka'bah kena banjir ana hikmah. Aja kok malah nggo ilmu jaduk jare omahe pangeran kok rubuh. Ora sing jaga sapa? Wong goblok. Jadi Allah kalau bikin sesuatu itu pasti hikmahnya besar. Baru era Umar terakhir di kebijakan Jabal Abi Qubais itu dijebol supaya air tersalur keluar, tidak semuanya mengarah ke Ka'bah. Tapi itu bagus. Ijtihadnya Umar ya bagus. Tapi kenapa zaman Nabi ijtihad itu tidak ada? Memang nggak perlu ada zaman itu. Karena justru rubuhnya Ka'bah mergo banjir itu bukti benar-benar biwadin. Karena di cekungan paling bawah maka rawan kena banjir. Logika rasionalnya kenapa di situ ada Zam-Zam? Ya karena logikanya gampang. Secara umum meskipun Allah itu kuasa bikin mukjizat, tapi tetap ada nilai rasionalitasnya. Nilai rasionalitas. Karena Ka'bah itu di cekungan terbawah, maka mata air ya di situ. Paham ya? Makanya Zam-Zam ya dekat Ka'bah. Meskipun Allah bisa bikin air di puncak gunung, tapi itu kan mboten lucu, maksudnya normali sumberan ning cekungan. Kan ya ora lucu. Banyu milih munggah kan ya ora lucu. Jarani sulapan malah ribet kan. Jadi Allah itu meskipun kuasa melakukan apa saja tetapi gadah ajro ala matrodil adat atau ala mutarodil adat. Sesuatu dibikin itu sesuai adat. Nah termasuk adat orang soleh itu turunannya orang soleh, turunan saleh. Makanya dzurriyyatam ba'duha. Makanya jogeman kalau suwun jogeman ninggal berjanji. Karena kitab berjanji itu yang paling madhu Nabi, muji Nabi min haitsul ilm. Sangat fanatik menjawab gugatan pada Nabi dari segi ilmiah. Termasuk beliau yang kalau kita ahli sunnah kan yakin bapaknya Nabi, bayi Nabi sampai Nabi Adam semuanya mukmin. Nah, kalau ada kubu sebelah yang darani bapaknya Nabi nin roko, bayi Nabi nin roko itu pasti kita tentang. Karena wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana kamu katakan bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir sementara diliwatin Nur Muhammad. Mosok nur diliwatno barang sing najis. Itu sudah agak ketemu nahlar. Makanya logika yang dibangun Imam Barjani, bagaimana Nur Muhammad yang suci kemudian kamu yakini liwat najis, yaitu nak bapaknya Nabi kafir, bayi Nabi kafir, berarti nur ini liwat suatu sing najis. Nah, itu paradok, no? Makanya Dawi tiba wa kaifalah wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqo. Bagaimana enggak mbah-mbahnya Nabi suci, wong itu liwatane nur yang suci.
Nah, terus ada beberapa iskal kecil. Iskal kecil misalnya, lalu bagaimana dengan sejarah yang populer kalau Azar itu bapaknya Ibrahim? Sementara Azar terkenal kafir. Nah, itu oleh ulama dijawab, ketika Nur Muhammad masih di Azar itu dia belum kafir. Setelah Nur ini pindah ke Ibrahim, berarti Azar wis melompong tanpa Nur Muhammad. Baru soro kafiron. Baru setelah itu Azar menjadi kafir. Jadi kafir terlambat kira-kira Azhar. Zaman ditunggani nure Nabi itu tidak kafir. Paham ya? Pak gue yang mana pondok lu cek apal juz sama sekali mulai wis rapal. Nah, atau jawaban kedua, Azhar dikatakan bapak itu majas. Hakikatnya hanya paman, apa? Paman. Jadi ada jawaban dua ulama ya. Yang satu menjawab apa? Madama Nur Muhammadin fi Azhar, masih dia Muslim atau mukmin. Ketika Nur Muhammad sudah pindah ke Ibrahim, berarti Azhar kan melompong. Nah ini terus soro kafiron. Ya. Atau sebagian ulama jawab Azhar itu paman, disebut bapak itu majas. Tapi jawaban itu menurut saya tidak setuju yang normal saja, karena nanti Cori Imam Ghazali zalat sikoh bil alfat, nanti keribetan apa? Orang kemudian nggak percaya dengan lafaz, karena setelah pada kata bin ikut tenan Torah, karena ada kemungkinan majas. Kan terus ribet. Makanya banyak ulama yang milih jawaban pertama ya. Madama nurun Nabi fi Azhar, itu Azhar belum kafir. Setelah ada intiqalun nur, peralihan nur ke Ibrahim, Azhar baru kafir. Ya itu biasa, itu lebih gampang. Nah, tapi kita tetap yakin bahwa Nabi bapak Nabi ila Adam niku semuanya mukmin. Nah, alasannya apa? Bagaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqo. Ya sapa sing ngono? Apa sih untuk kang nyanyi gentenan. Mudah-mudahan gentenan. Ayo ada lah. Bismillahirrahmanirrahim. Abtadi'ul imla bismillahil aliyah مستقرا فيض البركات على ما أناله وأولى وأسني بحمد موارده سائغة هنية ممتديا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يحث العطرة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقرية نادما من النسب الشريف إكدا تحل المسامع بخلا وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله قدر الله الكريم سليم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك ganti sobat. Alam seneng tokno sobat. Allah. Mengke guys pokoke kula ngawasi bakdo Isya namung tiba ya, dabak utawi berjanji supaya golek barokah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalian kulino seneng bil ilmi napa? Bil ilmi. Karena tadi kita ini sering ngaji Quran yang jelas-jelas Nabi Isa piyambak dimaklumatkan Allah dzurriyatam ba'duha min ba'd. Artinya kita harus memastikan asamnya Nabi itu siapa saja. Terus bukti empirik kalau Ibrahim itu kan orang Palestina. Kemudian orang Mekah ngeklaim kalau turunan Ibrahim kan ono aneh wong jare wong Palestina kok turunane ning Mekah. Buktinya apa? Nah, saiki gampang. Oh, buktinya ono ning imigrasi atau wisata ning Indonesia kan. Kalau zaman dulu kan nggak mungkin bukti seperti itu. Nah, itu dibuktekno fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Jadi makom temen iku artinya mboten kuburan apa? Jejak Nabi Ibrahim niku injakan kakine sinten Ibrahim. Paham ya? Terus niku ketok nak berjanji niku ngelem Nabi sing otentik ilmiah. Nak Sayyid Ali sing Al-Habsyi niku isek napa? Brontone ning Nabi dadi simtut dura. Nah, Dibak itu lebih senior antara itu dan itu Dibak. Jadi Dibak itu ya cerita Nur Muhammad, ya cerita Ishak. Ya penting sebagian mengke kula waos penting sampean iki sono paham lah. Nek paham banget ya ora bakat wis pokoke paham wis.
Kula waca. Nasabun utawi urutane nabi nganti tok Nabi Adam nasabun merupakan nasab. Nasabun nabi napa? Nasabun. Tahsibu kang bakal nyangka sira al-ula ing keluhuran iku bikhulau sebab hiasane nasab iku. Qaladat kang ngerangkai kiladah maknane napa niku? Kalung apa bahasa Indonesia niku? Pakai apa? Kalung ta napa? Iku ha, temu iki hu. Umume ha. Qaladat hu napa qaladat ha? Qaladat ingkang ngerangkai. Ha ing al-khula nujumaha tegese ing napa bintang-bintangi al-khula apa al-jazau lintang jaza. Maksudnya ini satu untean mata rantai hiasan sing ibarat bintang apa? Jaza. Habada bejo banget apa ibu sudatin apa mata rantai kang dadi sayyid kang dadi kehormatan wa fakhorin dadi kebanggaan. Antau tesiro fihi fin nasab al-yatimatu yatim al-asma'u kang terjaga. Maksudnya yatimah itu yatim itu maknanya kan nggak ada kembarannya karena maknanya yatim orang yang sendirian tanpa bapak tanpa ibu. Maknanya kehormatannya Nabi itu nggak tersaingi seperti yatim. Jadi kalau orang Arab darani anta yatimun fis syarab, kamu itu tunggal dalam kemuliaan karena yatim tanpa bapak tanpa ibu. Terus buatan pokoknya yatim yang memberi maksudnya buatan yatim tanpa bapak, yatim tanpa bapak ibu di sini. Wa akrim bidan duh banget mulyane minasabin sange nasab toharo. Ingkang nyucekno ing nasab sapa Allah taala min sifahil jahiliyah saking tradisi zinane wong jahiliyah. Wae sifah iku kosok baline napa nikah. Kalau hubungan suami istri yang resmi disebut apa? Nikah. Kalau kesalahan disebut sifah. Sungguh mulia nasabnya Nabi yang mulai mbah-mbahnya terbebas dari unsur sifah atau unsur zina. Aurada nyritakno urutan iki sapa Az-Zainul Iraqi waridau ing tumekane nasab fi mauridi ilhani ing dalem silsilah sing nyaman al-hani warawahu lang riwayat sapa Zain al-Iraqi hu ing hadan nasab. Aku jeng maca teng hafidhul lilah. Jeng maca. Hafidhul lilah karamatan li Muhammadin abahul amjada saunan bismi tarakusifah fala yusibhum min adami wa ila abi wa ummi. Jadi wow saya ulang lagi ya, Nabi itu figur yang spesial dan Nabi ini pasti nanti ngaramkan zina. Ya Nabi ini pasti nanti ngaramkan. Kayak apa susahnya kalau misalnya wong mbam dhewe ngono, buyutem dhewe ngono. Maka supaya tidak seperti itu, abai Nabi terbebas dari zina, mbahnya terbebas dari zina, buyutnya sampai Nabi Adam. Semua mbah-mbahnya Nabi terbebas dari zina. Allah menjaga itu supaya demi kehormatannya Nabi Muhammad SAW. Kan gak kebayang misalnya Nabi ngaramkan nyolong, sembahyang nyolong jambu kan yo ribet. Kan yo ribet. Paham? Terus ribet ya. Paham tak maksudnya? Biar ada provokator. Kan yo ribet. Nabi nanti itu pasti mengharamkan nyolong. Nyolong apa ae maksudnya? Ya jebule bae. Nyolong kan ribet. Makanya hafidhul ilahu karomatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi. Jadi bapaknya Nabi, mbahnya Nabi, ibunya semua terjaga dari perilaku yang buruk. Jagani nanti cucunya ini akan mensyariatkan sesuatu yang baik. Nanti kan mesti tercemooh gaya Muhammad anti zina mbahmu ya gitu kan ribet. Gayamu ngaramno nyolong mbah-mbahmu nyolong kan ribet. Sehingga untuk menyelamatkan namanya Nabi itu didesain Allah turunane wong soleh, mbaya soleh, buyute soleh. Iku jenenge napa? Hafidhul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismi. Oh, tadi kena bengak-bengok paham napa? Saya paham ya? Ya lumayan wis. Serasa amin ra paham ya ra apa-apa. Kaya Madura takoki.
Kamu tahu ini larangan? Tidak tahu Pak. Kenapa? Tidak bisa baca. Loh, kenapa tidak bisa baca? Kalau bisa baca jadi polisi Pak. Nah, kena paham malah jadi kiai. Pantasnya ora paham bener. Sementing rame-rame Islam no? Ya jadi saya ulang lagi ya, Nabi ini itu pasti nanti mengharamkan zina. Kan nanti mesti keweleh nak bapak EDW, mbak EDW, buyute zina. Maka supaya Nabi kekasih Allah gak keweleh, bapak yora zina, mbak yora zina, kuwabe razina. Sebut tarokus sifaha, falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa Jadi mbah-mbahnya Nabi tidak pernah zina. Itu dimulai dari terutama kanjeng Nabi ya tentu bapaknya sampai Nabi Adam. Nanti corong jawab ben gak keweleh napa? Ben gak keweleh. Ya mau misalnya kayak hafid terus di bapak mau Fatihah ra iso isin padahal terima kia. Apa bayangkan kalau itu Nabi. Ya kan makanya Nabi itu dipersiapkan spesial. Makanya kita ahli sunnah ciri khasnya apa? Orang yang meyakini bahwa Nabi mukmin dan terbebas dari dosa syirik dan dosa-dosa besar. Karena karomatan de Muhammadin itu sebagai bentuk penghormatan terhadap Muhammad. Nah, misalnya kendaraan Nabi itu Sayyidul Awalin wa Akhirin. Tapi disik bae biasa gaple. Yo kacau. Kacau gak? Kacau kan paradok. Nabi ku Sayyidul Awalin wa Akhirin, tapi bae tukang adu pitik. Wah yo ribet. Ribet banget. Ribet. Nah, mulane nazuman iki nazuman sing kita memaklumatkan bahwa Nabi itu figur yang luar biasa. Ya sing mbok nyanyakno nak malam Jumat itu. Aku kadang iskal iku ora paham kok bianter. Wis gak apa-apa wis rame-rame no. Saya tak warai ben rodok dong. Lho kula Kangkang nak tibaan sering nangis. Mergo paham. Tangan-tangan enak saya paham. Mergo ora perlu nangis napa? Kok banter-banter suara lagune beda-beda. Padahal kalau berjanji dibaca itu Nabi sebenarnya hadir. Tapi yang dibaan yang kayak apa enggak tahu. Sing jelas ora dibaan mungkin. Serah apa cukup wis penting seneng Nabi napa. Wis Nabi rawuh cek mboten penting seneng Nabi. Bang rawuh ora raimu malah bingung. Maksudnya hafid kok raine gak meyakinkan. Malah ribet toh. Sekarang wala sementing untuk syafaat kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti bahane Habib Umar ben kono dirawi Nabi, dibahane Habib dibaham pokoke rame-rame untuk syafaat wa kanjeng Nabi. Serau sambayang rawuh malah ngel-ngel lho. Hafidho joko sapa ilahu pangeran. Ya hafidho joko sapa ilahu pangeran. Oleh joko karomatan mergo dadi kehormatan di Muhammadin ke kanjeng Nabi Muhammad. Allah joko abau ing mbah Nabi. Abau dalam bahasa Arab ya bapak, mbah, buyut itu wong Arab nak derene apa? Aba. Mulane Nabi Adam ya kita nami ji abina Adam, bapak kita Adam padahal kita sampai Adam itu wis beribu-ribu tapi istilahnya tetap abina Adam. Abahu ing bapak mbahe buyut-buyute kanjeng Nabi. Jadi artinya gini, jangan sampai kamu di keyakinan sing dijoko pas bapak etok. Mbahe ora keliru, aba di sini apa? Wis pokoke bapak, mbah, buyut iku wong Arab nak darani apa? Aba. Kayak kita darani Adam ya napa? Aba. Darani Ibrahim millata abikum Ibrahim. Padahal kita dengan Ibrahim kan terpaut jauh. Allah istilahkan kita juga millata abikum Ibrahim, bahwa bapak tauhid adalah Ibrahim. Al-amjada kang luhur-luhur. Jadi mbah-mbahnya Nabi terbebas dari syirik, dari zina, dari nyolong, dari macam-macam. Mergo saunan krana jaga ismihi maring asmane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal lismihi. Taroku padha ninggal sapa aba. Taroku padha ninggal sapa aba, ninggal as-sifaha ing perzinaan. Mereka semua mbah-mbahnya Nabi mulai bapaknya, mbahnya, buyutnya semuanya ninggal as-sifaha ing perzinaan. Falam yusib mongko ora mekenani ya asoba yusibu terus kena lam napa lam yusib. Falam yusib mongko ora mekenani hum ing para mbah-mbahe Nabi apa aruhu apa cacate zina, cacate sifah. Mergo min Adam min saking mulai Nabi Adam wa ila abi tumeka maring abahe Nabi wa ummihi lan ibune Kanjeng Nabi. Mergo kabeh iku hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjada saunal ismihi.
Sarotun utai mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Sarot iku jaman. Sarotun utai mbah-mbahe Nabi iku figur-figur sing terhormat. Saro kang dadi lumaku apa nurun nubuwati apa cahaya kenabian fi asari rihurorihim ing dalem sir-sire seru rahasia-rahasiane baduk-baduke atau wajah-wajahe mbah-mbahe Nabi al-bahiyati kang jumlorot. Karena nur nubuwah ini nur, mosok liwat perzinaan. Perzinaan itu kan sangat hina, mosok dilewati nurin nubuah. Orang yang pernah zina ini orang yang hina. Mosok wong tahu zina sing hina kemudian dilewati nur nubuah. Itu banget gak pantas ya. Napa banget? Gak pantas ya. Makanya nur nubuah hanya lewat figur-figur yang tidak pernah zina. Iki jenenge apa? Sarotun saro nurun nubuwati fi asariri ghurarihimul bahiyah. Wa badarolan pertelo apa badruhu apa napa purnamane nabi. Apa badruhu apa purnamane nabi fi jabini jadi yang dalam pilingane mbah Nabi rupane Abdul Muttalib. Artinya ketika sudah dekati lahir nur itu bukan sekedar digannya tapi secara fisik muncul nganti ning napa jabin ning napa iki kuno namane napa begini pilingane Abdul Muttalib wa bihi lan babe Abdul Muttalib rupane Abdillah. Terus kula suwun nggih diantar. Meskipun nanti misalnya ada beberapa teks hadis sing zahire kaya-kaya babe Nabi musyrik. Itu gak penting. Kita takwil apa? Kita takwil. Misalnya gini. Babe Nabi ku ala dini qaumi. Ya ala dini qaumi maknani tradisi napa? Tapi ora sampai dini qaumi sampai babe Nabi melakukan syirik. Paham ya? Jadi misalnya ana riwayat babe Nabi ku ala dini qaumi. Dan kaumnya jahiliyah zaman itu adalah apa? Syirik. Yaitu kita takwil maknanya din itu tatanan apa? Karena din maknanya sebenarnya enggak agama, din itu tatanan. Makanya di surat Yusuf disebut maka naliyakhudha akhahu fi dinil malik illa ayyasha Allah. Din itu maknanya apa? Tatanan. Ya napa? Tatanan. Nah, paham kalau balen malik ya. Kalau ada zahirnya hadis sahih. Selama ini dalil Wahabi biasanya kan berdasar hadis sahih. Kalau kita tidak cukup hadis sahih tapi ditakwil atau dimaknai sesuai tradisi mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Karena lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu hadis sahih. Ya saya ulang lagi, lafadz tok itu tidak cukup meskipun itu harus ditakwil. Nah cara mentakwil gimana? Kita ini berpikiran secara detail, secara objektif. Mosok mbah Nabi kafir. Koyo opo ora pantes sih. Nanti Nabi ini orang yang paling anti kekafiran. Ya, Nabi ini kan orang yang paling anti kekafiran karena diutus menghilangkan kekafiran. Terus kayak apa mudahnya Abu Jahal CS kalau mencemooh? Dia mat penghilangi kafir. Lah itu bapak am kafir. Bam kan ribet apa? Ribet. Kan kalau kowe ra hafid kowe nang bapak wis ra hafid. Pokoke penak kowe aman apa? Kenapa goblok lho untuk turunane? Kan lebih gampang apa? Lebih gampang. Mana kalau kan makso sampean ya angel. Yes, tapi yes, menang-menang akhiri nasab no? Jadi gue sampean iso critane putumu, terakhir gak goblok, iku aku. Lah piye no Pak? Dhisik mbam cek goblok, buyotem sing berhasil mengakhiri iku aku. Ya dadi eling-eling ya. Terus teks hadis sahih lah, iku ora jaminan maknanya seperti itu. Makanya baca sarah. Lah sarah itu nanti yang mentakwil napa? Yang mentakwil karena tidak segampang itu ya dalam memaknai hadis. Soalnya kita maknani hadis anut tradisi mazhab ahli sunnah apa wal jamaah. Jadi yang berpikir hafizul ilahu karamatan li Muhammadin. Kenapa demikian? Dzurriyyatu Adam pernah ingkorodu, yaitu ketika kena tufan itu habis semua kecuali orang 80 yang ikut perahunya Nabi Nuh. Sehingga generasi setelah itu disebut Allah dzurriyyataman hamalna ma'anu. Mulanya sampean semua ini keren karena turunannya Nabi Nuh. Tapi ojo nyanyi habaib gak level. Awal ma te kawintane perkara nazala kang tumron apa mafil atimati ing dalam masalah pakanan di Makkah ing dalam Makkah iku kullu ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Wa bil Madinah ing dalam Madinah innama harrama alaikum maitah. Ini ku ayat innama harrama alaikum maitah. Terus kula terangaken iki penting sekali sing kedah jenengan pahami. Jadi ulama itu bisa berdebat tentang awaluma nazalah. Napa awaluma nazalah? Tapi kita tidak penting ikuti debat itu khasnya ulama. Tapi sebetulnya ada solusi. Solusinya itu mirip seperti awaluman amanah, mirip awaluman apa? Amanah. Sekarang jenengan angen-angen nggih. Nabi ketika dapat wahyu pertama,
Saya ulang lagi ya, Nabi ketika dapat wahyu pertama, itu kan semua tarikh sepakat. Pertama sing dikandani Kanjeng Nabi Khadijah. Sinten? Sayyidah Khadijah. Pertama beliau komunikasi, beliau manja sebagai seorang suami sampai ngendikan dathiruni zamiluni. Seperti yang saya terangkan kemarin, domir jamak itu karena Khadijah bismil ahli, makanya pakai mukhotob jamak apa? Mudzakkar. Harusnya kan zamilini. Kalau pakai standar apa? Nahwu mukhotobah mufrodah. Tapi ini pakai apa? Zamiluni. Berarti pakai apa? Domir jamak mukhotob bismil ahli karena Khadijah bernama Ahl itu keluarga. Setelah Nabi curhat itu, jawab Khadijah malah ini yang saya tunggu. Karena Sayyidah Khadijah itu tahu suaminya itu calon Nabi itu mulai nikah. Yaitu beliau nikah umur 40 tahun, Nabi umur 25 tahun. Tapi Khadijah tahu betul kalau ini calon Nabi. Karena beliau pernah mengutus Maisarah untuk nderekno tindake Kanjeng Nabi. Maisarah itu nama lelaki. Sehingga mukjizatnya Nabi sudah kelihatan. Kalau boleh dibahasakan mukjizatnya Nabi sudah apa? Lalu ketika pertama diceritani Nabi ketemu malaikat di Gua Hira, normalnya awaluman amanah itu Khadijah. Khadijah. Tapi Sayyidina Ali tidak kalah kerennya karena beliau misanan dan Nabi pernah hidup serumah dengan Sayyidina Ali karena Nabi di rumah Abu Thalib. Abu Bakar juga gak kalah kerennya karena teman dekatnya Kanjeng Nabi, Sohib. Zaid bin Harisah itu juga gak kalah dekatnya karena Zaid ini cah dalemnya Khadijah sing nderekno Kanjeng Nabi. Dari sekian status keren ini kemudian kalau kita berdebat awaluman amanah mutlakon, orang boleh bilang Khadijah, Abu Bakar, Ali, Zaid bin Harisah. Sehingga di bab berjanji itu pakai jalan tengah. Awaluman amanah minar rijal Abu Bakar, wa minan nisa Khadijah, wa minas sibyan Ali, dan wa minal mawali Zaid. Nah, itu kompromi. Apa? Kompromi. Jadi ilmu ya butuh kompromi. Jadi misalnya ada wong kultus Kang Ali itu kiai damaran, maksudnya kiai tapi jodaran kiai alternatif kok dukun jenenge. Nah, misalnya Hamdan itu kiai, ya sudah kiai desa, bahwa ditambahi dhewe lah kira-kira gitu. Karena mau tidak mau. Jadi misalnya orang ya kayak di sejarah NU lah, ada yang bilang NU itu pendirinya Syekhona Khalil. Karena yang dapat alamat itu Syekhona Khalil. Tentu penanggalan yang gampang ya Mbah Hasyim Asy'ari. Karena ketika dimaklumatkan, diresmikan, dibakukan itu era Mbah Hasyim Asy'ari. Tapi ada saja yang ngendikan min haitsu ide ya Mbah Hasyim. Syekhona Khalil. Itu normal saja. Nah sekarang pertanyaannya adalah yang ngendikan awalul manazala itu orang sekali berjabir, termasuk minas sabiqinal awalin, dan beliau meyakini itu ya ayyuhal mudaththir. Terus ada yang ngendikan lagi Fatihah, juga itu nggak bisa dibantah karena awal Nabi jadi Nabi itu perilakunya sudah sholat dan nggak kebayangkan sholat tanpa Fatihah. Terus ada yang mengatakan Bismillah karena nggak kebayang Fatihah tanpa Bismillah. Makanya saya pernah guyon secara fikih dan ini guyon ilmiah. Fikih itu ya bisa digugat, nah nuruti cangkem elek bisa digugat. Coba awalul arkan itu apa coba kamu bilang? Takbir apa niat apa qiyam? Ayo coba. Kowe nek sholat itu ngadeg sik apa niat sik? Ngadeg riyen. Tapi kalau ngadeg kamu hitung awalul arkan itu jelas goblok. Karena kecelok ngadeg sholat sausé niat. Nah orang niat jenenge ngadeg olahraga atau ngadeg biasa atau ngadeg siaga, tapi tetap ra iso darani ngadeg sebagai rukune salat. Berarti dhisik iki. Ya, saiki misalnya niat lungguh terus lagi ngadeg sah. Ya rasa kan? Karena niat ini kecelok niat nak dibarengi awalul arkan. Mergo sing darani niat kok dusek muktaronan bi fi'lihi. Dadi kan niat tok kok ora ditopang ngadeg, ya ora dadi niat. Ayo terus dhisik ndi. Nah barang itu menjadi kriminal yang baru. Bagaimana urutan rukun kemudian kamu katakan bareng. Ya ora ya enak goblok gak mikir iku. Cara kula yes. Wong dhisik ora tau ana jawaban di nomor 1 orang ya baik-baik saja. Kenapa itu kamu masalahkan? Itu paling pinter gitu. Tanpa dimasalahkan orang ya baik-baik. Tapi secara ilmiah itu memang masalah. Mulane Dewi Imam Ghazali beliau punya riwayat gini. Kulo setuju dengan riwayat itu. Senajan to coba takokno hadise kondi, engko dadi Albani. Senengane nyoal wae. Inna minal ilmi la jahlan. Sebagian ilmu iku goblok. Ya kan goblok tenan. Misalnya cara kula niku kemalingan atau omahku kebakar. Terus ditulung mbek Hamdani takok, "Jenengan daleme pundi?"
Itu ilmu ketika dijawab wong ndi omam ketemu iki. Ya sembarang iso. Tanya itu kan penting, terus dijawab omahku ini. Itu ilmu apa enggak? Ilmu tapi goblok, wae kebakaran kok takok alamat. Sama lagi jawab, wae kebakaran kok takok alamat. Nah ya saiki sementing salat iku para pangeran dengan melafatkan Allahu Akbar, meyakini Allah itu maha besar. Terus berhubung sholat itu antara zuhur, asar, antara yang lain-lain itu mirip, maka harus kamu pastikan yang kamu sholat itu sholat apa, namanya takyin. Terus sholat itu banyak, ada fardu, ada sunat. Kita harus memastikan sholat ini fardu. Penting-penting seperti itu penting daripada bakas dhisik ya niat sampai ngadeg. Kira-kira kowe sholat terus gemerjet, Gusti rukunnya dia budi gak niat mbek ngadeg. Iku sholatnya kurang penggawean tuh kira-kira. Lha iku inna minal ilmi la jahlan. Sebagian ilmu dadi goblok. Jadi malane apa ya ilmu itu ya harus ada prioritas. Kalau terusakan gitu. Sehingga saya setuju model Said Muhammad seperti ini. Jadi awaliyah itu pasti nisbiyah. Nisbiyah itu ya subjektif atau relevan. Misalnya saya beri contoh. Semua ulama kalau ditanya spontan, pertama yang jadi nabi siapa? Pasti jawabannya Nabi Nuh. Itu hampir semua ulama, agak janjian. Asal dia ulama mesti jawabnya Nabi Nuh. Ya mesti orang yang bantah kok buatan Adam. Karena spontannya ulama itu mesti ngikuti Quran. Enggak ada surat Adam, yang ada surat Nuh. Nah kenapa surat Nuh? Karena ini sudah keren. Jadi Rasul sudah memenuhi standar Rasul. Ono umate, ono sing musuhi, ono sing nganut, seru. Ya sekarang kalau tadi kiai, ono sing ngaji, ono sing turu, ono sing ora paham gayane paham, macam, ono sing ora paham malah mikir wong liya macam-macam. Itu kan seru. Wis memenuhi kriteria jadi kiai. Nabi Adam ya nabi, tapi terus ditakoki terus nabeni sapa? Wong ning swarga. Ada gugatan yang kita ini menjadi kalah. Terus nabeni sapa? Wong ning swarga. Terus ya Nabi sausé turun ning bumi lah ya mbek anak-anake, sanggepe bina anake. Sehingga meskipun kita yakin Nabi Adam itu nabi, tapi ulama spontannya pasti bilang no, spontannya. Makanya terus akhirnya ulama tengah-tengah. Awwalun nabiyyin Adam wa awwalu rasulin ba'atsahu wa iku no. Lah itu jadi kompromi napa? Kompromi. Paham ya? Jadi akhirnya wow. Misalnya wow kiase wow. Dong nih ya. Nah itu ya kira-kira gitu. Jadi kalau ada polemik awaluman amanah ya tahmilannya proporsinya seperti ini, paham ya? Kalau ada apa polemik awaluman azala ya tahmilannya seperti ini. Sehingga kita ini coba jenengan sekarang ini turunannya Nabi siapa? Sekarang jenengan ini wajah-wajah di depan saya ini turunannya Nabi. Nah denda itu yang Nabi Adam. Yang turunan Muhammad kan habaib itu. Nah ini saya cerita. Nah itu ya benar, tapi ada salahnya. Kamu bilang Nabi Adam itu ada salahnya. Karena dzurriyyatu Adam inqaradu itu habis. Illa ma kanu min dzurriyyatin Nuh. Sehingga kita di beberapa surat atau di surat Isra tepatnya, itu kita diistilahkan dzurriyyataman hamalna ma'nuh. Sehingga kita ini punya dua status, Bani Adam dan Bani Nuh. Kenapa demikian? Dzurriyyatu Adam pernah inqaradu, yaitu ketika kena tufan itu habis semua kecuali orang 80 yang ikut perahunya Nabi Nuh. Sehingga generasi setelah itu disebut Allah dzurriyyataman hamalna ma'nuh. Mengenai sampean semua ini keren karena turunannya Nabi Nuh. Tapi ojo nyanyi habaib gak level itu turun. Cuma ini cerita. Nah itu ya sah, kita dikatakan dzurriyyahnya Adam ya sah. Dikatakan dzurriyyatun Nuh ya sah karena dzurriyyatu Adam pernah habis kecuali yang 80 ya jari ini 80 aku ya ora tau ngecek. Wah ini riwayat itu jenenge apa? 80. Ngopo takono. Mosok tenan Gus. Ning manifest piye piro iki? Iku 80 penumpangnya apa sak krune. Wah malah. Oh cangkem elek ngono. Ora paham kok takok. Lah ya biasanya pesawat kan dihitung ya penumpangnya berapa, awak kabin berapa, pilot berapa. Ngono takokno. 80 itu nit apa itu? Yo kacau. Bapak kalau suwon dia jenengan enak ngaji sama saya itu punya adat kamu sendiri itu ingin paham. Mikir orang lain itu yang kedua. Ibda binafsik itu aturannya Rasulullah bukan aturannya Gus Ba. Itu aturan Rasulullah ibda binafsik. Sekarang tuh banyak orang yang kalau ngaji itu ribet mikir orang lain. Itu tidak bagus. Bukan karena saya marah, enggak. Itu etikanya Rasul ibda binafsik summa biman ta'ul. Ya prioritas kamu sendiri itu ingin
paham. Apalagi kamu yang luar biasa karena yang menghadiri apa? Majelis. Jadi dulu zaman Nabi gitu. Kalau Nabi ngendikan mesti pengumumannya istan sitin nas. Coba Abu Hurairah, kamu minta manusia itu diam supaya memahami apa yang saya ngendikan. Mereka diam, fokus. Setelah selesai Nabi ngendikan liuballigh syahid minkumul ghaib, yang hadir berkewajiban menyampaikan yang tidak hadir. Tapi kalau yang hadir sendiri tidak fokus kemudian tidak paham, itu produknya terus kayak apa? Paham ya? Jadi ini apa? Supaya clear ya, jadi apa? Saya ini santri kadang kata milenial, kiai ini ngaji main motor, mikir dia paham tau ora. Diamuk iku muhibbin, diamuk ora kotor. Cuma ini saya peringatkan ya, karena ini supaya ngikuti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Nabi di semua kebaikan Nabi ngendikan apa ibda binafsi, diri kamu urus sendiri, baru mikir summa biman ta'ul, orang yang kamu rumat. Supaya itu tadi fokus. Saya andaikan dulu ngaji sama Mbah Mun tidak fokus, mungkin ya tidak salim ini. Saya itu kalau dulu ngaji Mbah Mun sekaligus ijazah, kitab yang mau dibaca Mbah Mun itu tak pelajari dulu. Itu ijazahnya Mbah Mun. Sehingga saya ngaji itu sudah punya bayangan. Misalnya saya baca ya jibu ala kulli mukallafin, misalnya ad-dukhulu kadza wa kadza, ad-dukhulu fil Islam ini. Sehingga saya tinggal ngecek bacaan saya yang saya putuskan tadi malam dengan yang dibaca Mbah Mun itu mirip enggak? Kalau mirip 50% berarti setengah ngalim kan gitu. Lah nak benernya mau 20% berarti goblok gitu. Nak benernya mau 10% goblok banget gitu. Nak keliru 100% ora pati menuso. Mosok goblok kok nanti gitu itu. Tapi nak bener 90% wis ketok santri kan wajar tetap kacek 10% mbek guru. Nak persis malah sawangane kok saingan. Jadi ya sehingga saya itu pede. Ketika saya kecelok orang alim itu pede saya karena saya berkali-kali baca kitab yang saya putuskan itu mirip bacaannya Mbah Mun. Sehingga saya baca kitab di mana-mana itu pede. Wong miripku sampai Mbah Mun itu saingi Hamdani ini kan enteng maksudnya itu. Dan ini sekaligus ijazah. Sekarang enggak, orang ngaji itu blank. Halamane ora ro. Halamane we ora ro, bar sudah kok kotak, kowe ngaji Gus Pak digo meneh. Terus kok majelis takok, halaman piro iku? Malah kadang ketemu kancane takok, "Saya kei nomor WA-mu." Terus cocok kanjinan tiyang pundi terus kenalan. Iku apa ngaji apa golek kenalan? Iku kelakuane wong ngaji apa kelakuane wong multi level? Kok golek kanan kiri. Sehingga orang-orang alim dulu memang gitu. Makanya dulu ngaji itu korok itu alas murid yang baca di depan guru. Sehingga saya ketika Mbah Mun ngersakno saya baca itu ya pede, beberapa kali disuruh nyari takbir ya pede, percaya diri karena tadi. Tapi kalau kamu sendiri itu blank itu kosong. Terus kamu kan tidak tahu bacaan kamu benar apa salah. Tapi kalau kamu sudah ajari ngerti. Oh Mbah Mun baca ya jibu, ternyata kamu baca ya jubu. Kan ya kasus ya. Mbah Mun baca lam tarodaman, kamu baca lam tardiman, kan kacau ya. Ini kan gak sambung. Tapi kalau benar semua, kamu kan boleh GR wes ngalim berarti. Bukan gaya, no? Gaya. Jadi jangan sampai kamu ngalami kiai yang seperti cerita-cerita kiai kuno itu. Ada kiai rapati alim ngorek, babun lawang. Muridnya orang sing tahu ngaji kiai liyo, Mbah kalau gada kiai riyen nak maknani walang, Mbah. Babun niku apa? Walang. Protes be santri ini, kalau gada makna niku lawang, Mbah. Lah iya, walang sing ning lawang. Mergo isin napa? Lho kula nate krungu dhewe santri maca faman saroko albedota ing anduk. Mergo tulisane ya hamzah nun dal wawu kaf. Kiyaine guyu. Dadi ora ngamuk tapi guyu. Iya dong pancen tulisane anduk. Adal bedota iku endok. Endok ning makna vegan iku anduk. Sing repot bumi dadi bom. Wal ardalan bom. Bareng didelok bumi. Bumi ya. Kasus ini. Di apa ya? Saya mohon dah. Makanya Quran tuh ngendikan inna fi dzalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasam'a wa huwa syahid. Jadi syaratnya ngaji itu alqasam'a. Cara Jawa iku ya menteleng ngrungokno. Wa huwa syahid, dia siaga. Syahid itu bersaksi. Jadi ngaji itu syaratnya dua, ngrungokno tenanan terus wa huwa syahid, dia pikirannya kosong kecuali untuk urusan ngaji. Ya, jadi ini peringatan semua muhibbin saya supaya ngaji itu punya aturan yang digariskan Allah dan Rasul. Meskipun kita tidak akan pernah sempurna, nggak masalah. Tapi kan lumayan karena ingin memenuhi definisi itu. Jangan dari awal ngaji targetnya sowan.
Gua pengen ngaji, gua pengen kenalan Pak Kiai ini ngaji ya ngaji saja, tidak usah supaya fair. Kalau kita ingin zaman sahabat juga gitu, tidak semua yang ngaji sowan Rasulullah ya ngaji. Mereka istimewa, bahkan nggak berani sowan Nabi kecuali ditimbali karena takut ganggu. Masyhur itu la tadkhulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum. Karena Nabi sekali masuk rumah itu milik istri, milik keluarga, milik cucu. Sehingga Nabi sekali di dalam itu nggak ada yang berani sowan karena sudah milik keluar. Karena Nabi kalau sudah keluar ke masjid, ke sufah mereka berani matur. Karena kalau Nabi keluar ke publik berarti milik publik. Itu dulu sudah ada aturannya. Jadi kalau Nabi sekali masuk dalam nggak ada yang berani sowan. La tadkhulu buyutan Nabi illa ayyudzana lakum. Kamu jangan masuk dalamnya Nabi kecuali dapat izin. Karena tidak fair kan Nabi di pondok mulang bareng yang dalam lagi ketemu Said Hasan Husain, ketemu Sayyidah Fatimah terus assalamualaikum. Kadang lagi dahar assalamualaikum, bayangkan. Lha aku ora rasane dadi kiai kan dadi berak protes. Ngaji rong jam kesel mulai. Lagi mangan sak puluhan assalamualaikum coba bayangkan. Lah nek kiai ini salisil bal ora pusing. Oke bareng jeding. Assalamu. Padahal ngempete pas ngaji wis dimpet. Mlebu dalam lagi bareng jeding. Assalamualaikum. Makanya orang itu harus punya etika lah. Aturan lah, supaya jelas. Bukan apa-apa, karena ini sunnah Rasulullah yang menurut saya sangat rasional. Jadi ngenakno lah. Kiainya kalau ngaji di publik ya fokus. Ketika di dalam ya milik keluarga. Jadi keluarga gak komplain karena punya hak, punya Nabi. Ya, publik ya gak komplain karena ya memberikan waktu untuk publik. Ya taruh saja misalnya saya pas ngaji begini kok bojoku kepen blonjo kan orang arah jaluk duit karena ngergani pas kan juga gak fair. Keluarga sudah membiarkan kita fokus ngaji sementara kita pas sampai keluarga sampai ganggu, itu kan gak fair. Itu makanya Quran itu luar biasa. Makanya terusan ayat walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Orang-orang yang sowan Nabi itu harusnya menunggu ketika Nabi keluar ke masjid. Lakana. Jadi walau annahum sabaru, seharusnya mereka itu sabar sampai Nabi yang keluar kepada mereka. Lakana khairul lahum, karena Nabi ketika keluar ke masjid ternyata Nabi sudah siap milik publik. Paham ya? Tapi kalau Nabi sudah di dalam, artinya Nabi milik istrinya, milik cucunya, milik keluarga. Dong ya gini, supaya apa ya? Sama-sama enak gitu. Apa? Sama-sama enak dan betapa aturan Islam di luar biasa. Kalau ini tidak saya terangkan, mungkin sama cara berkiai kok disewani angin. Mungkin aku sing goblok kok malah nyoal. Malah komplain gitu, lucu kan? Jadi ini luar biasa menurut saya, aturan Islam ini luar biasa. Jadi karena saya ngalami lah. Jadi supaya fair, ini bukan saya nuruti nafsu ngomong ini, enggak, sama sekali enggak. Nuruti betapa Islam telah mengatur kita sebaik mungkin. Nabi sekali di masjid itu orang tanya apa saja, sampai wong junub ya takok. Nabi, wow kalau ngumpuli bojo kula tapi ra iso inzal, kula kedah sepundi. Apa saja ditanyakan Nabi. Mulai wong di ijazah kula utange kathah, ijazah sepundi Nabi. Mulai sing ra payu rabi nggih matur, sing kumpul bojone ra iso inzal ya matur. Ora iso inzal kowe ganteng bojo melek piye carane misalnya ya ora roh ora iso inzal coba takono sebabe apa Gus ora roh. Sing paling mungkin sebabe ya ora pati ayu. Sing paling mungkin lho. Utawa ayu pas bojomu merengut sembah lah ora roh pokoke. Lho itu araita ya Rasulullah kada wa kada walam yunzil. Zaman itu Nabi sempat jawab di periode Islam innamal ma minal ma. Jadi wajib apa? Ya seperti itu pernah ada periode innamal ma. Jadi wong wajib adus sunain inzal. Kemudian itu menjadi mansuh, ketentuan itu dinasah, dibatalkan. Terus Nabi ngendikan idza jalasa baina syu'abi al-arba faqad wajabal huslu. Akhirnya di periode fikih sudah mujma'alah, hampir mujma'alah lah. Iltiqaul khitanan. Jadi bukan inzal tapi apa? Iltiqaul. Itu ya Nabi ditanya ketika di masjid. Jadi ketika di dalam ya sahabat yang punya etika terutama itu sudah tidak itu. Sudah tidak berani. Makanya disebut innalladzina yunaduna kami wara'il hujurat aktsaruhum la yaqilun. Jadi orang-orang Bedui nak sowan Nabi ning dalam masjid wotok-wotok. Assalamualaikum. Ya ku waca dhewe ayat aktsaruhum. Mbak ora pati iso terusno. Terus ada aturan walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairal lahum. Jadi Nabi itu punya jam keluar ke masjid. Terus beliau biasanya duduk-duduk di teras masjid di sufa. Kemudian beliau tanya, ara'aitum kada wa kada. Terus sahabat ada yang tanya, ya Rasulullah saya punya masalah ini, saya punya iskal fikih ini.
Nah sing sugih-sugih takoke keren, paling keren ya takokane wong sugih. Kulo nu tiyang sugih Nabi dhuwit kula kathah, sing perlu tak kei isin. Nah, iku ana sahabat, ana wong kudus ngono ya keren. Lha disebut yasalunaka madza yunfikun. Nah wong saiki gak takok kiai carane sugih, ngono kon barokah. Wong kiai dhewe ra sugih takoki carane sugih, malah ngenes to kiai ini. Lu kiai ini dhewe ra sugih kok takoki carane. Malah ngenes to kiai ini. Tapi dhisik sahabat ku nak dhuwit akeh takok. Yas'alunaka madza yunfikun. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kita hari ini. Terima kasih saudara-saudara semua yang mengikuti pengajian ini secara langsung, baik melalui channel YouTube Pondok Ngaji ini. Semoga berkah barokah bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Sampai jumpa di pengajian Gus Bak selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karena bojomu iku waras, oh. Bojomu ora ngarang idolakno kowe ora ngarang. Iridane ya mok takdir. Agar kowe teko apa? Takdir, nasib. Nah, ya, ini cerita, ini singkat cerita ya. Nabi itu nyun sewu, Nabi dengan manusianya itu juga tersinggung dan hampir marah ketika dikomentari Abdullah bin Ubay. Dan yang nasihati Nabi itu orang topnya Ansor, namanya Sa'd bin Ubadah. Sa'd bin Ubadah itu orang Ansor asli dan dia temannya Abdullah bin Ubay. Dan dia tokoh Ansor, bukan orang biasa, tokoh Ansor, orang yang sangat dihormati Nabi. Ketika Nabi tersinggung oleh Abdullah bin Ubay, ini kula waca teks asli teng Sahih Muslim. Judulnya itu sak ndure judul Babu Qatli Abi Jahal. Pokoknya sak jenis itu. Bar Abdullah bin Ubay terus sinten? Abu Jahal. Wong keren-keren disebut mereka itu orang. Walhasil orang muslimun, musyrikun, Yahud hatta hamu ayatatsawabu. Ada komunitas muslim sing ngidolakno Nabi, wong musyrik ngidolakno tokoh musyrik, wong Yahudi ngidolakno Nabi Musa. Yang paling ribet itu wong Yahudi. Mergo ngidolakno wong sing Islam ora oleh ngenyek. Ngene ku Nabi Musa. Dadi paling ribet itu ngadepi wong. Walhasil terus Nabi sempat tersinggung terus Sa'd bin Ubadah ngendikan ngeten, "Ya Rasulullah, laqad a'taka wa ma a'taka." Dadi ngandene mulane kiai kudu mapan. Mergo syaraté nglalekno masalah iku nak mapan. Ya kayak digedingi tanggamu, didrenggani tanggamu, nak numpamu alpa terus bojomu papat, tabungan akeh ora ana wong hasud tuh agak pati ngefek. Gak ngefek blas ya. Biro ya lagi laris-larise. Cara toha wulan lagi wah mulut. Ngono iku wong hasud kan. Barang wulan selo ana wong hasud. Jadi nak mapan ku kepenak. Jadi oleh ngadani Sa'd bin Abi rufu anhu ya Rasulullah. Mergo alasane absad laqad a'taka wa alladzi a'taka. Jenengan diparingi pangeran pun kathah. Wala qatis talakha ahlul hadil bakhira. Ayutawiju. Fa yu'assibuhu al-isabah. Falamma radda wa dzalika bil haqqi alladzi a'takahu syurika bidzalik. Fadzalika fa'ala bihi ma ra'aita fa'afa anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu akhirnya memaafkan berdasar argumentasi sosial. Zaman itu Nabi rung dikandani pangeran langsung. Saya ulang, makanya saya bilang hukum sosial kudu mbok maklumi. Pas itu Nabi belum diperintah Allah kan nyepuro mboten sama sekali tidak ada perintah Allah. Mau ono logika sosial. Ngeten lho Nabi ceritane tiyang niku mangkel jenengan niku hari itu mau dijadikan tokoh dan dia memang tokoh. Gara-gara jenengan rawuh terus orang idolakno jenengan.
Dan jenengan adalah orang yang ditokohkan, yang dikasih Allah ini itu. Ya pokoknya dia ini rada ditokoh, gara-gara sing dadi tokoh itu jenengan. Akhirnya Nabi nyepuro. Ya wes. Ya paham ya, tadi hafid ora gedeng hafid teko ning daerahmu. Terus luweh laris. Terus rondo kono do seneng iku. Kayak hasud ora. Wis gak biasa hasud ora. Hasud kan tetep. Utawa semaan ning kabupaten genti wong. Hasud gak? Hasud. Kok jadi hasud itu logika sosial yang normal. Kok guyu yang jelas tuh Nabi memaafkan berdasar nasihat sosial. Belum ada wahyu. Artinya hukum sosial dianggap lazim. Jadi wong iku kudu maklum. Lah yo misale partaimu Islam lah ora tau ngekeki dhuwit. Sing rapate Islam ngekak. Terus kowe njaluk menang. Cara kaidah sosial al-insan abdul ihsan. Kowe ditangga ganteng sugih bojone wayu mesra. Terus bojomu mbok konaan. Terus ngidol ada sapa kira-kira. Nggak nonton. Elek atau duit. Ngekek anak tok. Petang. Ya clear ya. Jadi kayak gue ben ngerti. Jadi hukum sosial gue barno. Orang kudu mbok bener no, barno. Ya hukum sosial itu barno. Ya wis ngene iki donya. Terus yang jelas Nabi akhirnya pura fa'afa anhun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dan itu mau berdasar lakot atau kawah kada wa kada. Jadi nasihate Sa'd bin Ubadah ku unik, yang ditonjolkan pun Nabi jenengan pun diparingi pangeran kathah napa mau. Iki pelajaran ku kiai, lan nek ngilangi hasud ndonga iku kangelan, atok mapan. Kowe ndonga ngilangi hasud ku angel, tapi nek kowe wes wae mulut ha, ana wong hasud gak ngefek kok. Ora ngefek. Lho kok duwe akeh sering ketemu MC Ayu wis aman. Kalender nganti wobek. Sing undang dalah ora ana sing wong desa, wong sing duwe raji pejabat, wong Batam kok wong ngono niku. Sing anggap dekne iku sedungane mustajab ngono kan. Wah. Al-Muharram itu ya sare Al-Muharram wis. Ya wis atok muni Al-Muharram keliru sangune akeh timbang Al-Mukarram tapi gak penting bahasa guys, gak penting sangune. Ya jadi ngadepi yang munafik itu tenang-tenang wae biasa. Biasa. Nah, terus ini gawe Imam Nawawi sing aran Masmun niki sarah Muslim. Mboten sing sampeyan iso nyocok-nyocokno. Mirip sapa napa? Mirip sapa. Ketika Nabi ngukumi orang munafik, niku nggih Nabi rileks. Ya ana kriteria ya ana kabeh, Jom. Kowe iku berarti munafik asli. Jare Nabi terus apa? Alah, tapi mamangka ana kada wa kada sak khoslah nak kowe kok mau sithik ya rondo. Jadi Nabi ya profesional, sing plek ya plek, sing rondo ya rondo. Ora enak lho. Ayo milih plek ta rondo. Rondo. Dadi jadi beto. Tak plek ya kena menen. Tapi iso wae jenenge menungso lagi mangkel-mangkel ra di dhuwit untuk lara krungu adzan. Sing adan kiai apa sing adan kowe ra seneng, kok sing imami ya kiai sing ora seneng. Wes dadi. Plak kae. Ya ora di dhuwit untuk lara. No adan swara elek. Sing adan kowe mangkel kiai kono ya mangkel. Ya plek wis. Ada di beberapa hadis Nabi niku nakwil ya, nakwil utawi gelo waca. Sekarang nyocok. Mboten kula niki jan kiai tenan ora kiai-kiai tenan. Maksude iku nak fatwa, kula sering kandha teng bojo kula teng anak-anak. Aku iku ibadah biasa, sosial gitu biasa. Tapi biasa aku le wali di bangku biasa aku le wali. Nek ngaji ku tenanan. Karena ngaji itu ilmu, sekali ilmu itu salah itu efeknya
besar. Nah perilaku sosial salah kan biasa. Kalau aja ini Nabi ngendikane profesional. Ben sampean ngerti, Nabi itu sangat ilmiah. Arbaun mangkun nafihi karena munafikon kholison. Nak papat iki plek. Ya plek jong ngono. Nabi kan enak. Wa man kanat fi khallah minhunna, ya kanat fi khallah min nifaq. Tapi nak rondo, ya pas rondo etok. Ya pas rondo ya. Rondo etok. Enak toh? Sebagian redaksi wa in kanat fi khoslatun minhunna kanat fi khoslatun minan nifaq. Ini teng 600 hadis dari 106. Dek judule babu bayani khisalil munafik teng judule Imam Nawawi. Ya 600 hadis itu 106. Jadi isi awal-awal Sahih Muslim. Niku ketigane Kanjeng Nabi tesih profesional. Arbaun mangkuna fi kana munafiqan kholison wa man kanat fihi khoslatun tu khallatun minhunna ya kanat fi khallatun min nifaq. Iki rong deplek to? Dereng alhamdulillah. Ya masalah plek napa? Masalah plek. Nah kita ini tidak tahu plek. Untungnya ngono ya. Kita ini ora tahu plek. Mergo ngene misalnya sampean bodoni Gus Afif, kan wis bodoni Kabit, tapi kan tetep ora bodoni Kanjeng Nabi. Tetep efeknya enggak se ekstrim nak bodoni. Iku sing mari ra ngarah plek. Dong ya. Kowe mangkelo kiai masjid, kan mau kiai itu enteng kan? Jadi korbane objeknya kita tidak akan sama. Oh munafik keliru deh, bodoni kok bodoni Kanjeng Nabi. Cek goblok, bodoni liyane ayo kena. Kayak ngene iki kan udah biasa bodoni. Tapi kan bojone dhewe kan penak kan apa? Bodoni wong cerewet ora bodoni dhewe. Mulane ke donga wae aja geman di bojo salihah, hafidhah, waliyah. Nyoro wae. Pangeran tersinggung nang bodoni. Iya ya. Lho iya ya. Kowe de bojo waline pangeran ahli tahajud, parek pangeran. Mbok. Oh, langit tandang yo. Mulane iki donga bojomu cerewet tetep ra wali, tetep ra jelas. Ya iya. Mbok badoni kaya apa langit tenang. Karena ram lebu kok edaman adali waliya. Sing larani wali, pangeran tersinggung ora anak waline mbok larani. Nek gak wali. Tak warai carane ngakali. Bodoni. Cek bodoni terus langit gak tersinggung sing larang kan. Wah men. Agak weh. Dilakoni yo. Alhamdulillah sudah ngerti. Ya kalau waca ya. Yang jelas itu tadi. Kita ini tidak akan mirip di bab yang paling krusial yaitu sing dibodoh. Mana sahabat yang gerliane Kanjeng Nabi ya tenang ya ngadep. Wong roh kabeh Sayyidina Ali tukaran mbek Muawiyah, Sayyidah Aisyah gitu tukaran mbek Sayyidina Ali udah biasa. Tapi kan gak nukari Kanjeng Nabi. Ya kok kowe ini padha tukaran ora apa-apa, nukari aku kan wah. Perkara kan. Nyoro langit sing ra iki. Nah sing tersinggung Mikail gak apa-apa, nek Israel bar. Nah, Mikail tersinggung paling ya diseretno nah. Ya rumakna ya. Wakot engko waca niki tak birese Imam Nawawi. Nggih teng sarah derek mboten niki kersane akurat derek babu hisolil munafik. Hadal hadis mimma adahu jama'atun nal ulama muskilan. Min haitsu anna hadil khisal tujadu fil muslim al musaddiq alladzi laysa fihi syakkun. Jadi Imam Nawawi nak ngendikan wong bodoh ni kok dadi munafik. Lah nak bodoh ni wong Islam ya sering. Zaman itu Imam Nawawi ngendikan dan bodoh niku khisal iki tujadu fil muslim al musaddiq. Muslim kiai lah nak bodoh ni kan yo biasa misalnya. Ya masa misalnya bar kok nom jujur kan ora mungkin. Iya kan? Gak mungkin. Misalnya aku pidato ning Batam, bojomu roe nak pidato iku untuk 500.000 ukuran ning tanggane Bojonegoro. Terus untuk 10 juta ke wani jujur bojomu. Ora wani. Kepengen kena audit. Gak jujur ya wani gak? Gak wani kan? Anten mbok nawe mriko. Hasil itu ngomong jujur ora wani. Kan gak ono dhuwit lanang ngono sapa? Ben hula-hula tapi dhuwit.
duit diserahno sing wedok kabeh mesti apa? Ulah mesti. Bodoni gak? Bodoni. Waqat ajmal ulama ala anna man kana musaddiqan bi qalbi wa lisani wa fa'ala hadhil khisal la yuhkamu ali bi kufrin wa la huwa bi munafiqin yakhludu finnar. Iki sing perlu cocok. Fa inna ikhwata Yusuf jama'u hadhil khisal. Nah soal bodoni ora ketok dulure Nabi Yusuf anake Nabi. Iku ya wong pilihan anak bodoni yo. Bodoni to ngajak anak Nabi Yusuf jare ngajak dolanan, jebule ape diuncal sumur. Barang wis ilang ora dipangan serigala jare dipangan. Serigala. Jare umroh ibadah jebule ya ora. Jebule ya golek-golek. Lho iku hasute lho. Jare pengajian dakwah jute yo ora yo jute golek-golek narantuk ya ora mangkan. Istiakonia, istighfar. Jangan bodoh ni sapa sing ora bodoh ni? Tapi Nabi Yusuf kurang apa nih? Putrane Nabi Yakub. Dulure ya wong pinter-pinter. Tapi nak bab bodoh ni ya. Bodoh. Partai apa wae yang enggak ya ora. Ketemu pilpres apa wae ya enggak ya ora. Tompa ae. Fa inna ikhwata Yusuf jama'u hadhil khisal. Wa kadza wujida li ba'di salaf wa ulama ba'du hada au kullu. Lagi yo Mas yo bedane ulama mungkin kan urusane sosial no. Sama tak ceritani iki ada temannya Mbah Mun, ulama top dunia. Sama rapor tapi itu ulama top dunia, teman dekatnya Mbah Mun. Itu kata beliau itu iadah, itu 20 tahun, kila 40 tahun, iadah. Karena harus mudahana sama waliul amri yang beda kelompok, beda firqah. Ndekne kudu mudahana, kudu sawangane cocok, jamaah bareng, wiridan bareng. Padahal ormase beda banget, kaakidah yo beda. Iku supaya jaga stabilitas, atok iadah teng dalem. Saking ngepine jaga stabilitas. Ngono kuwi lagi soleh sakmene wis sok-sokan moh makmum. Lho aku calon presiden sapa wae. Cara dadi imam aku makmum ora apa-apa. Soale cara wong akeh sah yo sah. Penting 4 dhuwur 4 aja 5. Yo maksudnya nek wae salam yo salam aja bengok-bengok. Pokoke tenan Mas. Wis Mas aku ora gelem makmum pelan aku gelem. Karena gue jago nopo stabilitas. Pemenang dari mau ditamoni, tidak mau ketemu. Sholat urusan soal pangeran, masyhur. Dari sekian kekaguman Mbah Mun ulama itu, orang Syria yang jelas. Itu beliau kagum karena nyabari ben stabil negara direwangi jamaah bareng. Dan beliau atas nama akidahnya harus nopo? Iya ada. Tapi atas nama sosial harus ketok jamaah bareng. Sebab mun ngendikan sing tak tiru ya iku maksudnya aku nak padha-padha cocok ya jenis sing ngene. Urip ora usah aman. Men tukaran ya susah aman. Dong ya. Dadi umpama calon presiden bupati gubernur dadi imam ora masalah. Bab salat. Karena yang penting piro-piro urusan salat nopo? Kita bekerja sama urusan sujud yang pangeran, bekerja sama urusan maca tasbih. Soalnya cocok yang gremeng ae ning omah ya ada. Ya kula bolak-balik ya Mansur, mak mau wong sing nyuwun sewu. Ini contoh kebodohan, tapi kali ini contoh kebodohan. Karena dia tidak pernah ngaji fikih dan ini harus tobat menurut saya, di bab ini harus tobat. Karena dia tidak pernah ngaji fikih, hanya ngaji makhraj terus ngomong, aku gelem makmum wong sing Fatihah bener. Seakan-akan urusan sah dan batal hanya munhasir urusan apa? Makhraj. Padahal untuk batal kan gerak pentelu ya batal, sholat pakai baju yang enggak nutupi aurat bolong sak rokok ya batal. Tapi karena dia fanatik makhraj hanya menisnatkan urusan bacaan Fatihah. Sing fikih ya padha dene, kadang ya berlebihan juga. Aku mau sholat Gus, wong sing sarongane sak ngisore udan. Lah nek sak dhuwure udan, lho iku kan diandekan kena diinjeng. Sing ngapa nginjeng iku ya sapa. Jadi kula pernah ketemu dua kelompok sing jenis ini. Dan kebetulan dua ini pernah komplain dua-duanya saling komplain soal kula.
Bareng ketemu jalan jangan kula keramat, bab ilmu keramat. Bab ilmu lho kowe ora usah nyaingi bab ilmu. Saingi ora apa fair. Nah, nek wani nek ana wong gelem ngakoni. Bareng ketemu aku ya sekono saling salat. Kowe ngimami gentenan aku makmume ra apa. Ana rasa piye? Aku wis disano pangeran. Mergo atiku iku ati sing selamat. Jadi hubunganku sah ora gantung imame ku gak. Urusanku mbek pangeran. Iki salat iki urusan sosial. Jamaah kan urusan sosial. Ibadahnya makdoh mbek pangeran, tapi jamaah kan urusan stabilitas. Sehingga Nabi masalah jamaah dihitung solu khalfa kulli barin wa fajirin karena ini urusan sosial. Lah aku anggere dhuwur tenan jamaah yo ora imame sapa. Kadang gawane dongane ra mandi ra apa. Loh, pikiranku memangnya dong aku mandi gantung imam. Aku di status dewi tertulis. Bahak mulang jalalen. Kaulaku sing bener waras. Wis gak penting dongane imame ora mandilan awakku tetep mandi. Kan di jalur dhewe no. Gak mungkin paling ning kono kok ditulis Bahak makmum Zaid misalnya. Tapi ora terus ditulis Bahak anak buah Zaid kan. Jelas. Terus ditulis iki tetep ditulis rajulun alimun sing mami jahilun. Tetap sesuai status masing. Misalnya tetap statusku ya rajulun yadri wa yadri annahu yadri. Nek engko statusnya rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri. Orangnya efek. Karena tetap pakai ukuran masing-masing. Ya jadi jaga stabilitas itu penting dan itu ibadah. Bismillahirrahmanirrahim terus ya jelas itu tidak munafik. Nah, kenapa ulama harus begitu? Ya mau ndak mau bedane bodonine ulama nggone hal-hal sing dadi maslahat, mau ndak mau. Ya pura-pura ada iadah. Banyak ulama yang meyakini sholat Jumat itu harus iadah. Dia ada iadah. Ketika iadah zuhur di rumah itu aja di kamar, takut wong kok ora ngesano Jumatane wong akeh, ora gelem Jumatan malah repot kan. Tapi apa ngesahno khutbah kok ora ana syarat rukune mlebu kira karuan. Ayo tindak nego nyindir tonggo nganti lali rukune khutbah. Lho kula nate ketemu wong saleh iki cerita wong saleh. Kula yo nyekseni tenan nek imame gak nglakoni rukun. Pas mlampah-mlampah. Ndekne cerita. Jenengan mengki ada. Kena wali tenan, ya ada ning kamar ya aja kondo-kondo, ora usah cerita. Nek kira wali ya kono ya ada ngarepe wong angka bikin kegaduhan. Latihan wali iku. Latihan wali ora gremeng-gremeng ngene iki ya. Ka ono wali kok produk gremeng ya. Wali produk salimul qalbi. Nggih Gus, mengke kula nggih ya. Kena majib nawakmu ya ada berarti yakin rasa. Nah aku ya ora, mbok ya ada ora salat rasalah nek pengen pengesahno ya sah wae. Pengiran sing donya. Walhasil dene ku ketok tenanan iki ada. Lah aku urung ada nganti wektune metu. Lah jan gak ada. Nah khusus salatku disano pengiran. Awakmu mbah ora jelas sebenarnya. Lah kok iso? Mergo pas dene khotbah iku aku eling pangeran. Aku nganti ra ora dene ra nglakoni rukun. Lah atimu jadi sisa-sisa hasud. Nak salah wong cek roh. Salah roh, malah nek kena khitab. Lah aku yo ora roh, aku wali tenan dadi ono khotbah eling pangeran sing ulingku yo pangeran. Mosok wali eling makhluk men. Akhirnya wah getun aku roh. Wong nek ora wali wilinge iku makhluk. Kalau terus no, ya jadi kalau baleni malih, terus jadi kenapa wujida li ba'di salaf wal ulama ba'du hada au kullu. Ya terutama di masalah-masalah perdamaian. Ya, yang paling masyhur di legenda cerita Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kayak apa? Semua ulama itu dipaksa bilang Quran itu makhluk. Dan semuanya dipenjara, ada yang dimatikan, yang dibunuh. Imam Syafi'i mau orang penggawean, aku nyawa larang tidak mau dipateni wong ora jelas-jelas iki. Nyawaku nyawa larang. Ya cara gampangane omongan kan ya soal kok ditafsiri tauriyah apa asline kan ya asarane kan ya bodoh nih. Mata qulu fil Quran ya pokoke kulo hadhihi khawatis. Wong dene selamat ya mergo ditafsiri darah di Quran iku makhluk kan. Bareng mulai bodoh niku ora ana wektune. Suwe-suwe kan tetep konangan terus pindahane Mesir. Kan dene nak suwe-suwe kan konangan nak. Yo piye?
Ya ning bab akhirnya Nabi mulai toleransi hukum-hukum sing baku. Tidak termasuk bodoni wong sing mendamaikan dua kelompok. Padahal hakikate yo bodoni. Macam-macam. Ayo, ya tetep lah. Ini misalnya kayak biro umroh semua nih, ya aku cari ibadah umroh itu, umroh lah sakitnya aku ganti penghasilan kan mungkin. Ketemu nih umroh aku ibadah, setengkono aku masya Allah, semua dan dindi. Barokah, kan gak mungkin. Gila nang umroh cah sakit aku ganti penghasilan kan gak mungkin. Ngomong kan gak mungkin. Tetap Kak bau dilem, multaza. Wong Islam. Oh, malah ngamuk barang yuk. Wong Islam kok orang seneng Kak bau. Islam apa? Kok kono barang malah. Tapi ning atine ya memenuhi kuota iki. Lah ngene kok ora bodoni sesuk. Ora usah munafik biasa wae. Ayo dakwah. Ayo misalnya dakwah. Penting pengajian ini dakwah ngene iki. Penting. Gue ngurip Islam. Takokno kancane sing roh kertune. Enggak orang ngerti. Iya to kuwi. Takokno kancane akrab sing roh kertune. Nggih. Ya. Roh sambate kan. Wah suwi ora ono pengajian. Iya carane terusno urip kan. Enggak ora roh jare kancane. Ya jadi yang jelas itu. Terus dawuh Imam Nawawi wa hadzal hadis la isafihi bihamdillah iskalun. Walakinil ikhtalafal ulama fi maknahu. Terus maknane ngene. Sing mau kaya dawuh Nabi sing persis ya persis, sing rondok ya rondok. Misale lucu. Ulama ku ya lucu-lucu. Ning bab-bab niki ya dijawab lucu ya. Nek ana wong sing persis misale sahibuha sabihun bil munafikin ya rontok fi hadhil hisal wa mutakhalliqun bi akhlaqihim tapi ya fi hadhil hisal mergo fa innan nifaq huwa idharuma bi terus wadal makna maujudun fi sahibi hadhil hisal wa yakunu nifaquhu fi hakiman haddatsahu wa wa'adahu wa tamanahu wa khasama wa la annahu munafiqun fil Islam. Maksudnya ketika orang munafik zaman Nabi kan sing dibodoni Kanjeng Nabi. Lah anak kowe sing dibodoni kan mau bojomu tok. Alhamdulillah bojomu sering bodoni kowe kan satu-satu kan ya kepenak kowe bodoni kancamu tapi ya tahu di kan ya terus kepenak urip iku padha bodon-bodonan. Engko terus ya sing kok hisabe ya piye lah hitung-hitungan surplus-e piye kan sebetulnya. Impas. Penak lah apa? Penak. Misalnya kalau orang sering gojlok Tuhan, misalnya terus pangeran, gojloknya bak neng Toha itu hisab, misalnya songo. Tapi Toha ngedol. Ilmuku itu misalnya dosanya 200 susuk biro. Lagi yono hitungan, ya no? Kan ya enteng wah, no? Seminus Toha orang aku. Bojomu misalnya bodoni gue nilainya 5, oke bodoni nilainya 5 kok ketemu kan wis selesai. Beda so bodoni kono dosa ora tau kok naah nampa kuwe. Dianggap kowe musibah napa? Lah, diam-diam ning ati buka ya nganggep dekne ku musibah. Impas kan. Ning ngarepe sama niru kono masyaallah Dik bejane aku untuk kowe. Oh, munafik. Dua orang munafik bertemu. Malah lahir sana bulik. Produk dua orang. Sama-sama. Iya. Tapi kan yang ngono-ngono tok. Ya ada nak game Musa gue sing ora wali. Oh, mergo sekali Musa mau wali iku ngadepi pangeran. Lah klirune Abdul bin Ubay musuhe kok Kanjeng Nabi. Musuh Umar ra kena ta Abu Bakar, pokoke aja Kanjeng Nabi. Lho mergo antar sahabat ya nyonen musuhan. Kalau nanti mau catatan kitab Imam Sya'rani, sahabat ya tukaran, podo wali ini. Kabeh sahabat itu wali ora piye-piye. Penting coba Kanjeng Nabi. Oh masyhur Salman sering tukaran mbek Abu Darda, sing masyhur Sayyidina Ali mbek Muawiyah, Sayyidah Aisyah ambek kelompok Sofia. Oh, Aisyah nak ngundang Sofia ya bintal Yahudi. Lah nak sing kelompok Sofia ngundang Sofia ya zaujatan Nabi. Mbebe nyatane garwane Kanjeng. Jajal ke wayah papat.
engko santrimu nak sing seneng bojo iku muni ya garwane kiai ini nak ora oh candi iso sing manggon dalem. Ya karek seneng ta. Dadi Aisyah nang utang Sofyan ya bintal Yahudi. Suka-sukaan. Mungkin ora seneng. Ya ora piye-piye wong padha wali sebete aja Kanjeng Nabi wis tak ngenteni. Musuh ngene-ngene iki lho sing iya kan langit ya orang reaksi blas damai langit blas lalu ramu secara dilapor memalik niku lho kiai niku didolimi ngene jabe pangeran ben go kafaro ndene salah yo akeh masih ya wis ya clear ya dadi masalah munafik iku ora usah mbok jerokno kabeh dhewe ulama dhisik iku sing masalah iku kan bodoh di Kanjeng Nabi. Nabi iku masalah besar. Ya clear ya ben ke nek ana Islam munafik apa wis ora usah dijerok-jerokno wis biasa wae no. Wis biasa wae. Itu kita sekali wis bisa. Sare kan mau bener Kanjeng Nabi. Cong nak persis ya hukume persis. Berarti deles. Nak rondok ya. Rondok. Nak selang-seling hukume ya selang-seling. Dadi penal Kanjeng Nabi hukume. Ita khodu ngalap sapa munafikun emanang subai munafikun junatan ing tameng. Sutrotan tegese tameng ala amwalihim perisai ing atase dunya-dunyane al munafik wa dimaihim lan darah-darah munafik zaman iku. Zaman iku kan tiang Islam tesih kondisi perang dadi jelas musuh. Dan dulu kondisi perang model dulu musuhnya ya kepengine mateni sing wong Islam karena zaman iku memang kondisi begitu soalnya dhisik ora ana separuh-separuh. Saiki kan padha gremenge ngono wae, ra cocok mbok padha. Fasad tu mongko padha ngalang-alangi sapa munafikun biya klan junnah utawa biya klan aiman an sabilillah sang dalane Allah misale anil jihad sang merangi fihim fil munafikin. Innam satinal munafikin usaha elek banget apa markara kanu kang ana sapa munafikin ya amalu nang amal sapa munafikin amaluhum. Dari kau temu mengkon kelakuan sing apik, kelakuan sing elek su amalihim. Tegese kelakuan elek munafikin bi annahum. Lan sak temene al munafikin amanu iman sapa munafikin bil lisan. Ya imane mau bil lisan, summa kafaru bil qalbi. Lan iki pentingnya tafsir ya. Quran niku piye-piye lughat, ya piye-piye bahasa. Andekan aman niku hakikatan niku dawuhe Mbah Mun nggih hampir dawuhe semua ulama. Iman sing hakikatan mboten ngarah murtad. Ya, jadi iman sing hakikatan ora ngarah murtad. Dadi anggere ana wong kok murtad itu zaman iman ya mau bil lisan. Mergo iman sing tenanan wis didhawuhna Allah subhanahu wa man ahsanu minallah. Logikane gampang ya. Mosok kowe darani wedelane Allah, cetane Allah ku luntur. Kan ndak mungkin kan. Wong Allah nyetak kok luntur. Produknya Allah itu ndak akan luntur. Nah, sehingga ketika Heraklius itu takok Abi Sufyan, gimana pengikut Muhammad? Apa ada yang murtad? Jawab Abi Sufyan enggak ada. Terus Heraklius muni ya begitulah iman kalau sudah masuk hati nggak mungkin luntur atau murtad. Jadi kalau ada kejadian murtad, mesti zaman seneng, zaman iman itu mau bil lisan. Ke iman bil qalbi bukan mungkin murtad. Ya kayak gini nyuwun sewu. Misalnya kita seneng kiai tenanan, seneng tenan, tanpa syarat apapun. Beda pilihan pilpres yo gak masalah. Seneng pas-pasan aja beda penghasilan, beda pilihan politik. Terus kue entak entuk konoran, oh yo perhasutannya yo laris terus. Wong seneng pas-pasan aja terus roh pemandangan sing jomplang. Tapi nak seneng itu tenanan. Wes misale muni seneng cawe wedok tenanan, merengkot yo ayu ngamuk yo. Yo seneng ra tenanan kok bedino diamuk yo. Jadi segampang ini masalah tenanan nabi ora. Nah, mulane bangun ngetikan orang ono ceritane, wong iman kok murtad. Karena tadi, wes jelas alamat wong iman ning Taurat iku wa kadzalika al iman hina tukhalitu basyashatuhu al qulub. Iman niku nek wis menyatu ndak mungkin murtad. Kulo nu ngrasakno teng awak kula piyambak, misale kula seneng Quran. Iku sebab rapayu semaan, rapayu pidato sing ayat digo ngalor gitu. Yo tetep seneng. Yo sampai ke seneng Quran mergo kena go pidato. Bareng rono pidato, tak go apa Quranku iki. Oh munafik. Munafik seneng. Kula seneng salat, seneng sujud nggih ngoten. Wis kula ora iso bayangno urip tanpa sujud.
Gamane misale kok mlebu swarga kowe ora usah salat, tapi mlebu swarga. Milih ra mlebu swarga. Mlebu swarga ning donya ora usah salat terus isin lah ketemu pangeran ora tahu salat. Ketemu pangeran, wong ketemu wong sing berjasa wae aku mesti muni matur nuwun, mesti mengabdi kok ketemu pangeran ora tahu. Ya misale tandane hak kowe mlebu swarga tanpa salat. Aduh mboten mlebu swarga Gusti ning donya ora tahu salat. Makanya banyak itu. Imam Ghazali nyontokno ning gone Al-Mutadallilin, Kitabul Iski, kitab Bronto itu banyak ulama sing kasuf dia pas sujud tawani pangeran swarga. Tapi gendine sujud mboten Gusti atok rembusan. Dibeda wae pangeran. Kowe tak lebokno swarga. Minangka gendine sujudmu. Terus tapi sujudmu tak pek. Kowe tak kei swarga. Ampun ya Gusti. Ani ya. Makome iku wis ngono. Mergo keasikan sujud itu keasikan tentang kita. Nak cara Sayyid Zabidi, sujud ibadah ainuhu wa haluhu. Yang namanya manusia itu ainuhu wa haluhu wa dzatuhu ya salat sujud itu. Kamu manusia, kamu hamba pas sujud. Lah kan swarga. Wong seneng babon ngono wae. Kelon, wah. Terus di widadari sing gak cerewet, gak njaluk blonjo. Widadari gak kukulen niku kan gak ya gawe. Kan wong anggere wong widadari kok tenanan mesti bojone elek wis tak jaga. Omongan tenanan mesti berangkate kok trauma. Bisa wis tak jamin lho. Nek hukum sosial lho. Sing bojone ayu-ayu bakal widadari tenan. Mergo ora ndok ngene, paling mirip bojoku. Lah sing bojone elek-elek. Wah. Kapan gentine? Deket asine. Jadi neng bab Kitabul Iski, kapan-kapan sinau ikhya. Tapi ke sinau lah nak rata wali orang guna nih gak ngangkat, tetep. Carane maknane yo ora iso. Selain yo ora iso lafate, dadi ora iso kabel. Kulo tulis tenan, kulo nulis lafat ini berkali-kali. Hatta la yardau ayu awadu biladzati sujudihim. Hatta lam yardau, sehingga mereka tidak ridho ayu awadu ladzata sujudihim bil jannah. Sampai mereka itu tidak ridho andekan enaknya sujud itu di jali swarga. Ya karena swarga itu bagi mereka itu indah. Terus ana sing ditakoki, kenapa engkau milih sujud daripada swarga? Swarga iku khadu nafsiku, mergo aku lanang dadi seneng roh babon iku. Seneng. Mun jenenge wong lanang roh babon iku seneng. Tapi iku urusan nafsuku. Tapi nak sujud, iku maya ta'allaku billah. Aku hamba ketok menghamba ning Allah, yaiku sujud. Lah aku iki kawula sing waras, mesti yang terkait Allah tak dahulukan mengalahkan yang terkait diri saya. Tapi iki omongane wali, ora usah terus wah mbahmu ora wali kok gaya wali. Ora wali gaya wali ku ketara, mesti pelo nak omong. Wes mesti pelo Mas. Isi bebel lah wis. Ya ora ono nurut blas. Apa teh ketok? Iya, mesti blur orang lafal tau. Lapane ketok. Wes ketok. Pemene ketemu antar wali cutak ten. Panitiane sing nyutat nang waline ora kurang gawean. Kan ono panitia seleksi. Kowe kereng-kereng wis kok. Nak waline wis rilek kan. Dis. Ya jadi lagi hebat Imam Suyuti melane amanu kudu diartikan bil lisan kafaru bil qalbi karena andekan amanu bil qalbi ini kurang arah murtad. Coba contoh mana yang terjadi zaman Nabi murtad? Mboten enten. Angger sing murtad itu zaman iman mbek Nabi ku iman kepeksa. Mergo mau aku jane ra seneng mbek Muhammad tapi dekne nguasai Madinah, nguasai Mekah bisa apa kita? Kita tidak bisa apa-apa ngadepi Muhammad. Akhirnya pura-pura iman. Lambedo bisa apa? Ya wes. Jadi ben clear Allah subhanahu wa man ahsanu minawaz. Karena kita harus berkeyakinan iman itu subhanallah. Mosok kowe darani subhanallah iku luntur. Malah gak ngergani pangeran. Mulane kowe yakin kowe iman itu tetep kok ketemu pangeran. Wong Nabi ngendikan yang mangkola lail wa dakhalal jannah. Ora tahu Nabi ngendikan mangkola lail wong kok sik ora mesti ora ono. Mulane kula seneng mbek Kiai PD. Wong Nabi PD kok kowe ora PD. Mau alasan kowe tawaduk mbahmu ora tawaduk bento. Lah sesuk hadis sak digentikane kabeh. Siapapun yang memanfaatkan la ilaha illallah ya mbah ora mesti. Iso wae swarga iso wae bento. Kesane tawaduk iku bento. Wong Nabi ngendikane pakai siwatul jasmi pasti. Sing lafal la ilaha illallah dakhalal jannah.
Insyaallah. Ono insyaallah barang alasane sopan. Iku ora sopan dul bento. Wong Nabi ra ngendikan insyaallah kok hadise mbok tambahi insyaallah. Iya karepe. Nak tahu dhewe lho ning arep bojomu nyapu-nyapu tau. Tak gedong anak, tak isa-isa. Saking tawadhuke, Mas. Ning omah dadi hamba sahaya. JTO. Ya Allah. Ora ning ibadah paling asik yo ngaji guyon. Ning omah iki hamba sahaya kabeh. Khodam kabeh. Dadi khurun ya pas ngaji ya, khurun ya. Merdeka. Oleh guyu tenan. Ya sing bojone prawane Abdun apa meneh. Coba bayangno ya. Sing bojone prawane Abdul apa meneh bojone. Banget. Aduh. Pertarungan skore kalah. Ya. Ya Allah. Dunia. Sip kota wong. Wong wedok gelar apa? Ras terkuat di dunia. Lari wong ngene-ngene iki iso abun ya, apa? Abun. Kalah. Emosi ya. Abdul, bahasa haya, no? Limang muni apa? Bi annahum amanu bil lisan, summa kafaru istamaru. Tegese langgeng sapa ngake ala kufri ngatasi kafire wong akeh bihi bil haq to bihi billah. Fatu qaw ya apa yufakuna den inggono sapa munafikin. Kaifa hal kaya apa yusrafuna den inggono sapa munafikun anil imani sang iman ba'da qiyamil burhan sause jumenenge dalil. Dados kelebihane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku wong sing murtad tuh sing ditakokno ki Mas. Wong apike ngono kok mbok ingkari. Sehingga kebenarane Nabi sejati mergo wong sing ingkar sing pangeran sing janggal anna yufakun. Wong de Nabi apike ngono, prilakune ya apike ngono, ajarane ya apike ngono kok mbok hindari. Tapi nak wong mangkel kuwe kan gak ana wong takok. Ya pancen pantes dimangkeli. Lha iku sing bedakno. Jadi kowe ora oleh dadi kiai terus tangga-tanggaku gedeng aku wis koyo nabi digedhingi lho ora oleh. Nak kowe digedhingi wis pas. Wong bojomu nyatane yo gedeng ngono. Meneh wong liya. Kadang malah pantes ya. Jadi mulane di banyak hal kowe ora usah madak-madakno kowe mek Kanjeng Nabi itu kalau ada orang nyalah pahami pangeran takoki anna yufakun kok iso wong apike ngono kok digedhingi. Lah nek kowe kan malah walian kok ana wong seneng kowe. Wong masalah iku beda no. Wong elek ngono kok disenengi. Oh senengi iku keblondrok model piye. Wali. Lho ki ngono sangone akeh misalkan. Wong potongan ngono. Mulane kula niki sampean ra setuju ra apa-apa. Ing neraka nek ra setuju. Normal kula kan sering maos Quran. Maca Quran tenan ra koyo kowe maca Quran tenan. Niku kula nu yakin hakul yakin. Ketemu pangeran selamat. Ora krana sombong. Pangeran bayangno wong maca Quran ku ndak bisa kafir. Buktine Allah bayangno iku wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatullah. Kowe kok iso kafir iku piye? Koyo ora tau maca Quran. Tutla itu digawe mabni maklum kan berarti wa antum tatunal kitabah. Nek digawe mabni maklum. Terus digawe mabni maksud tusla. Artinya gamane Allah yo ora pantes kafir to wong wacanane Quran kok. Kaifal pangeran sing takok. Pangeran nak janggal itu maknanya kan sesuatu itu enggak mungkin terjadi. Normal kan bagas normal. Wa kaifa takfuruna wa antum tusta alaikum ayatu. Kok isamu kafir wong kowe iku ngaji Quran. Dong ya? Iya. Artinya normale wong sing tali kitabillah wa qari'u kitabillah wa munsabihun bi kitabillah. Normale iku ora kafir. Lan kula nu misale ketemu wali kok jalur istighosah apa kok jalur wiridan misale. Oh tetep tak ulang ngaji, Bang. Anak dekne dadi ketua aku tetep ora oleh. Ora ana ning gone Quran wa kaifa takfuruna wa antum wiridan ora ana. Wa antum istighosah iku
Sing ngono tusla alaikum ayatullah. Tutlanemu kalah mbek aku, tetep ngaji mbek aku. Tapi keramat kula saged mibir nang Mekah. Kok masalah mibir, masalah ngaji kok padakno. Bangune wali latihan tapi malah mibar ora tahu ngaji malah. Ora tahu mulang malah mibar kene sing nerangno khat nifas istikhadah. Tapi lagi narawani aja ngomong ngono kualat. Oh masalah mibar masa. Jadi kalau mau ngecek sekian ayat, Allah itu janggal. Ini pakai bahasa dimanusiakan, basaria. Wa kaifa takfuruna wa antum tuslam. Nah, di semua yang terkait Rasulullah SAW, ketika ada orang ingkar, pangeran yo takok, anna yufakun. Kok iso wong kowe takon iman mbek Muhammad, kekasihku prilakune bener apa-apane bener kok iso kowe ra iman? Pangeran janggal. Lho cara kok pangeran perlu kabar. Niku Gusti wonten tiyang mboten percaya kimu. Masalah apa? Ya normal to, pancen kebodan-kebodan kan. Pangeran mesti enteng ya, Pak. Misale lho. Nang langit krungu, niku lari-lari jalalan bojone do rafa. Lho, kok lagi saiki? Ora biyen-biyen. Karena kesalahannya wis akut. Kere ra tau nafakoi penggane ngopi bedo bakule ngono. HP-ne beg WA babon-babon wayu. Lagi roh. Lho nduk kok mbok rafak lagi saiki. Enggak jape ngono. Mas kula tobat Gusti jebule tambah nemen misalnya. Allah. Jadi ciri utama kebenaran itu kalau diingkari itu pangeran janggal. Ini pakai dibasariakan. Mulane pangeran nak ngojlok wong kafir, nak nyindir wong kafir. Ngene lho. Matke dadi nabi. Amlam ya'rifu rasulahum. Kowe yo dikenal al-amin, hidup di tengah mereka. Kok mereka janggal mbek kowe janggal ya penasabmu jelas, keluargamu jelas, perilaku sosialmu jelas ngene-ngene. Terus pangeran nak ngendikan ning ngene wong kafir, afi qulubihim maradun amir tabu. Am yakhafu ayakhifa wa alaihim wa rasul. Jadi pangeran ana wong ora percaya mbek kowe mat. Pancen ning atine dari awal gak nganggep kowe iku Rasulullah. Iku wis gak normal itu. Karena nak wong normal. Bayangno wong napa? Normal. Susah ya apa iman mbek Nabi? Coba susah ya apa? Iman dijanjikan surga. Kan yo ora gratisan dikon iman sing ra modal. Iman nak muni aman tuh Bilal, gak modal dijanjeni. Mulane iki kiai-kiai sing aman ngongkon-ngongkon ikhlas kudu tobat. Apa-apa iku kudu ana mukafae, ana gentine. Mergo ketika pangeran mromosekno iman ngendikane wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum maqad akhadha mitsaqakum in kuntum mu'minin. Semua ulama ijma. Kowe ora iman iku masale opo ngimani modal cangkem ae kok dijanjeni swarga. Ning kono babone ya akeh. Glowing kabeh ora ono sing elek. Tetep dijanjeni. Terus wis ngono disuguhi figur ya ora tau bodoni ganteng. Nabi ku ora tau, nabi kukulen elek, watuk, mengi. Maksudnya Allah susah ya apa sih seneng wong ganteng? Ganteng, resik, ra mengi. Kan yo penak kabeh. Susah ya apa? Mulane cara wong saiki kok ora seneng kiai pangeran ora pati mangkel. Rok kiai ini rokokan kretek. Pertelon pahpo. Misale lho. Karo wong ayu cek mlirik misale. Bariku hasute mbek tangga ya cek jalan. Terus pangeran dilapuri niku tangga-tangga mboten seneng kiai. Niku mesti pangeran guyu. Ya entek. Ya mungkin pangeran ya terus nocong ben go kafaro kiaiku kok. Kan ya enteng ae. Tapi nak mbek Nabi ora. Wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayatullah. Terus wa fikum kurang apane cara Jawa kurang kitabnya kitab terbaik, Rasulullah rasul teladan terbaik. Terus ora njaluk apa-apa, malah nawani nek kowe iman dikeki. Ora kok ngene, kowe nek iman kok mlebu neraka kan yo ora ngono. Ya mulane kiri kok aja nemen-nemen. Misale Allah ngandani, "Cung sing ngurusi agamaku tenan, mesti tak cukupi." Lah berhubung ra dicukupi, mulane ojo lah kiri nemen-nemen ojo.
Ben terus kepenak Allah jajeni sing ngurusi agamane tenanan dicukupi. Ora usah pidato lah paribasane. Tapi aja jajal. Nak orang kuwate ku Ngenteni terus. boleh nggak? Nak gak makome Boleh. kalau jajal lah kayak tawakal kayak aku ora pidato. Boleh nggak? Lha satu. Boleh nggak? Bisa jajal. Boleh. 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 Boleh, Gus. Hasute udah metu. Ya dadi rungokno nggih Mansur. Dadi ning bab-bab iman bil haq. Terus pangeran takok malih Mas. Kowe nak ra iman mbek Quran, fa bi ayyi hadisim ba'dahu yum. Terus kowe iman mbek opo? Lah nak ra seneng kiai kan. Nak ra seneng kiai to gampang to seneng Gus Afif kan. Gedeng Gus Afif Kiai Mansur kan gampang kan. Atau ganti kubu sebelah kan. Kan gak masalah. Sing tahlil bid'ah, maulid bid'ah kan lumayan irit kan. Tambah gampang nih kan. Bareng melok tenan, sarane sarungan kowe salah raimu salah. Balik meneh gampang kan. Maksudnya itu pilihannya ku akeh apa? Kan pilihan akeh kan? Teror ini. Murah nabi wae napa? Kan enteng ya. Tapi nak sembok tentang nabi aja takok wae. Tuh. Mulane aku ora maca selawat itu seneng. Maca selawat ya ora akeh tapi lu mandi bangku akeh. Engko tak jiwai tenan. Mergo tak jiwai maksudnya ku yo kok kepenak maksudnya. Ya mereka mau ojo geman kowe ora dulu. Maksudnya nek nek jam maca selawat paling gak kanjeng Nabi cah iki cawaras. Buktine maca selawat. Artine sing dijaga hubungan mbek Kanjeng Nabi. Nah, itu gak penting jumlah akeh. Nek cara Bazibur jumlah akeh ora penting diridani pangeran. Maksudnya dengan kamu baca kan kowe menjaga hubungan dengan Nabi. Tidak ada target. Nah, karena target. Lah nek kowe akeh bebo nangis kok ya ono panggunge lah. Ngene iku butuh panggung ya, Mas. Ngene iku ya ono aktinge bareng. Iku butuh sing iso ngene iku. Toha. Padha ya ngene iku. Iya macam-macam. Ya macam-macam. Nek maca salat ning omah biasa, tapi nek ning panggung iso koyo piye. Ora iso, Mas. Awak dhewe biasa jujur ngono ora iso. Oleh muni ala Sayyidina ngono lagune ya. Nek ning panggung ya lagune. Nak ning omah biasa kan. Biasa, glimbrok Gus. Barang ning panggung selawate kok ono lagu. Ditotok Gus kayaknya. Toto. Gak iso aku nak gak iso. Orang Bandung. Ya dadi kayak ben yakin hakul yakin. Kena maca Quran tenanan. Normal iku ya ora murtad. Mergo kemurtatane wong talil Quran itu dijagali pengiran. Iku Allah takok wa kaifa takfuruna wa antum tusla alaikum ayat. Artinya madama kitabu yusla alaikum wa madama kada wa kada udune ku layak sulu kufrun minkum. Ya kan pertanyaannya kan kok kowe iso kafir wong ning kowe diwacakno kitabu diwacakno Quran. Berarti logikane kan madama kitabu yutla. Selagi ne kitabu iku yusla alaikum wa alaikum kada wa kada la yukhafu minkum kufrun wala nifaqun wala kada wa kada. Lha kula yakin hakul yakin. Kan kula seneng maca Quran. Kula bayangno jeung ben kula kowe terserah. Kula bayang ben misale mati ku ora bayangno kula wiridan utawa donga di swarga kan. Semaca kulhu napa wae maca Quran. Ya berdasar ayat tadi. Aku donga orang mesti dibener pangeran. Misalnya ngene, donga njaluk swarga iso pangeran slamet tok wis ape kok njaluk swarga. Misale ki ya donga ya Allah kula nyuwun dadari. Babon. Nak pangeran takokane ngono babon. Oh ya. Babon. Tapi nek ge maca Quran, gua kalamu Rabbi piye? Oleh sapa sing wani protes, sing wani nakoni sapa? Maca Sumaruddu ila Allah maulahumul haq. Esuk mati iku sebalikne pangeran maulahumul haq. Hakikate bendera ya Allah sing hak. Niku ayat iku Mas Pan. Kula ngrepe turu sore maca Sumaruddu misal aku mati masalahnya apa? Wong ruddu ila Allah maulahum. Kowe iku nek dibalekne Allah iku maulahum bendera sing asli ya iku. Kowe nek ngomong malah bahasa Pangeran nak ngerayu sik pintere sumaruddu ila Allah. Allahu sapa maulahumul haq. Wes maca. Bukan apa sekali ke jaluk widadari. Iya nak malaikat haru nak babon.
Apa? Babon. Ngono tekem iku. Wis meh matek tekem ya ngono. Jujur Gusti, jujur. Aduh. Ya mulane ngaji Quran ya kersane jenengan ngertos sing dieskali umpama dadi kafir tali kita billah iku wa kaifa takfuruna wa antum tus'alaikum ayatullah wa fikum adur wa ma ya'tasim billah faqad hudiya ila siratal iku ya ora ono insyaallah napa ya ora ono angger kowe wis tetanggenan be Allah ya mesti hudiya ila siratal mustaqim ya ora ono insyaallah